السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين وأفهمنا من علوم العلماء الراسخين. والصلاة والسلام على من نسخ دينه أديان الكفرة والصالحين، وعلى آله وأصحابه الذي كانوا يتمسك شريعته الصالحين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وفي آيات الأخرى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أعان طالب العلم أعطاه الله كتابه بيمينه، ومن أحب طالب العلم فقد أحب الأنبياء، ومن أحب الأنبياء كان معهم، ومن أبغض طالب العلم فقد أبغض الأنبياء، فجزاؤه جهنم. ثلاثة تضيء في الأرض لأهل السماء كما تضيء النجوم في السماء لأهل الأرض، وهي المساجد وبيت العالم وبيت حافظ القرآن. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ubena pujoe geutanyoe puwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang seulalu neulimpahkan beurupa rahmat, nikmat dan karunia-Nya Allah keupada geutanyoe hamba-Nya. Walau lé geutanyoe hamba hana tasadari dan hana taakui, 24 jeuem watée siuroe simalam neubri lé Allah, seulalu geutanyoe beumaksiat keupada Allah, meulakukan peurbuatan mungkar akan Allah, bahkan tapeubuet buet-buet nyang geulaknat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang namun Allah nyang neumeusifeuet ngon sifeuet Rahman dan Rahim, sabe-sabe neuplé beurupa rahmat, nikmat dan karunia-Nya Allah keupada geutanyoe hamba-Nya. Di antara nikmat nyang rayeuk nyang ék peuseunang udeb tanyoe donya dan bahagia tawoe bak Allah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga oleh Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia, deungon na nikmat akai nyang ka neuboh lé Allah, mulia kheueh geutanyoe seulaku khalifah Allah, baik dalam pandangan Allah maupun dalam pandangan sabe-sabe makhluk Allah nyang nan jih manusia. Untuk teutap teujaga keumuliaan nyang ka neuboh nikmat akai lé Allah, bék gadôh mulia nyan neupeutrön agama oleh Allah meulalui Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyak bék saban udeb geutanyoe ngon udeb binatang. Juga uroe nyoe tarasakan nikmat damé neujok lé Allah. Hana lé prang di Aceh, hana lé meukeubeueng darah di Aceh. Damé meurupakan nikmat nyang han ék taboh yum ngon harta keukayaan geutanyoe nyang neujok lé Allah keupada bumoe Seuramoe Meukah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Oleh kareuna nyan saban-saban uroe nyoe geutanyoe syukuri nikmat beurupa damé nyang ka neujok lé Allah. Geutanyoe isi deungon beureubuat baik keupada Allah, meulakukan keuwajiban-keuwajiban keupada Allah, takeubah buet-buet laknat dan murka Allah, takeubah buet-buet nyang biasa jipeubuet lé awak-awak jahiliyah nyang gohlom meuagama jameun. Nyoe haba peuingat beuet bak malam nyoe keu geutanyoe bandum-bandum dan saban-saban tameupeuingat-peuingat. Bisikan hati ureuëng Aceh uroe nyoe bansigom Aceh keupada ureuëng-ureuëng Aceh nyang dianggap carông lé ureuëng Aceh nyang na di Aceh, dan keupada ureuëng-ureuëng Aceh nyang carông nyang na di luwa Aceh. Keu ukeue nyoe bék na lé pikeran-pikeran nyang jeuet keu seungsara masyarakat Aceh. Lôn ulang sigoe teuk. Bisikan hati ureuëng Aceh uroe nyoe bansigom Aceh keupada ureuëng-ureuëng Aceh nyang dianggap carông lé ureuëng Aceh nyang na di Aceh, dan keupada ureuëng-ureuëng Aceh nyang carông nyang na di luwa Aceh. Keu ukeue nyoe bék na lé pikeran-pikeran nyang jeuet keu seungsara masyarakat Aceh. Nyoe haba tameupeuingat-ingat bak bandum. Sudah cukup peunderitaan taalami meuploh thon teungku meutuwah, meukeubeueng darah di Aceh, meuploh ribée aneuëk yatim woe ayah bak Allah, meuploh ribée inong janda woe lakoe bak Allah. Sudah cukup peunderitaan, bék lé jiteumé rasa lé aneuëk-aneuëk cucoe geutanyoe keu ukeue. Insya Allah, saban-saban geutanyoe jaga. Keumudian, Solah dan salam geutanyoe peutrok keupada Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, yang beliau merupakan seunambong lisan daripada Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan lampu peulita bagi geutanyoe umat. Sebagaimana Rasulullah le that neupeugah dalam hadis, di antaranya, "Sa'altu Jibril an ashabil ilm, qala hum suruju ummatika fid dunya wal akhirah, tuba liman arafahum, wal wailu liman ankarahum wa abghadahum." Neupeugah lé Rasulullah, "Ulôn tanyong akan Jibril teuntang ashabil ilm, po iéleumé, yaitu ulama." Neujaweueb lé Jibril, "Ulama meurupakan lampu peulita umat kamu, hai Muhammad, dunya wal akhirah." Kiban makna ulama jeuet keu lampu bagi geutanyoe umat. Dikala geutanyoe umat buta teuhadab huköm agama, hana muphom iktikeuet Ahlussunnah wal Jamaah, hana muphom masalah ibadah, hana muphom masalah muamalat, munakahat, jinayat dan sebagainya, lewat lisan para ulama, muphom geutanyoe akan huköm-huköm Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, Tuba liman arafahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang tem patéh pada tutoe para ulama. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang tem tanyong huköm para ulama dan seulalu ngon para ulama. Nyoe teungku meutuwah, tuba kata Rasulullah, bahagia dan kemenangan. Tetapi sebaliknya, "Wal wailu liman ankarahum wa abghadahum." Celaka, binasa bagi mereka-mereka yang menentang para ulama. Hana tem tanyong huköm bak ulama, hana ituri ulama, hana toe ngon ulama. Bahkan jipeubuet saboh buet hingga meulingkeue ngon garéh nyang ka lheueh geugaréh lé Allah, maka hana seunang até para ulama. "Wal wailu," kata Rasulullah, celaka. Tutoe Rasulullah hantom meuleset. Oleh karenanya, hati-hati lé geutanyoe meumusuhi para ulama. Han patot demi harta, demi pangkat dan jabatan ulama tacaci, ulama tahina, han patot syedara lôn. Bék geutanyoe demi harta, demi kekayaan, demi pangkat dan jabatan, ulama tahina, ulama tacaci, han patot, han layak ulama sidroe ureuëng nyang geugaséh lé Allah, ulama sidroe ureuëng nyang neupeumulia lé Rasulullah. Trok bak geutanyoe nyang hina nyoe, tajak hina para ulama. Nyoe hana patôt syedara lôn. Leubeh-leubeh teungku lala gampông mak. Keunan ikheun lam saboh peupatah Aceh peue kheun. Ha, manyang-manyang bintang di langét, cahya meublét-blét keunoe u donya. Peutimang teungku bék limong meunét, tasipak tumét teungku tahina. Tanyoe peureulée keu teungku watée ka maté ma teusagai. Maté yah teuh. Até aneuëk ka neuk ba bak geulanggang, ka neuk peukawen, tabé ma KUA barô meuturi ngon teungku. Nyang ban-ban curak peureulée keu teungku. Baka lôn tanyong bak droeneuh mi neuseuôt sikrek lagée lôn tanyong. Na inoe di Blang Weu Barôh nyoe nyang lét-lét teungku? Hana neuseuôt lagoe. Sang roh mandum, ya. Aci meunyoe hana, hana ju neuseuôt. Bukon lôn tanyong sigoe teuk. Na inoe Blang Weu Barôh tukang lét-lét teungku? Iji taklét teungku kon tacok parang tajak lét. Geupeugét dayah, geupeugét majelis taklim, geupeugét balai pengajian, geupeubleuet geutanyoe nyang hana muphom agama. Han tajak. Droe teuh han tajak, ayah hana geutem jak beuet, mak hana geutem jak, aneuëk han tatem jak jok bak majelis taklim nyang ka geupeugét lé gurée. Nyan tukang lét teungku, teuma na lé Blang Weu Barôh. Dum. Idong neupike taklét teungku kon tacok parang talét. Salah muphom, gét keudeh neujaweueb neupike hana keunong droeneuh. Andan jeuet timang até talak teuh. Lanjut teungku meutuah, nyan payah udeb. Karena sayang teuk ka lôn bi pandangan agama, oh na ka agama uroe nyoe kiban ka aneuëk geutanyoe uroe nyoe. Lheueh nyan mi meutuah leubeh-leubeh teungku lam gampông nyang peubeuet aléh ba aneuëk miet nyan. Lam saboh syair na ikheun, peue ikheun? Hayeue, hayeue, hayeue that amphon. Hayeue lom dosen ureuëng meujasa. Lumboi sa hayeue teungku di gampông. Nyan kheueh ureuëng phon nyang buka mata. Lumboi sa hayeue teungku di gampông. Nyan kheueh ureuëng phon nyang peubeuet aléh ba. Keunan ikheun lé ureuëng nyoe. Nyan neupeukup mulia mi ngon gara-gara gurée gampông geupeubeuet aléh ba aneuëk geutanyoe. Ituri aléh ba teungku meutuah huruf nyan, lheueh nyan jeuet ibaca Quran, jeuet ibaca kitab, beureukat peujuangan teungku-teungku nyang na lam gampông-gampông. Meunyoe meunan han patôt teungku nyan tahina, han patôt teungku nyan tacaci, kareuna peujuangan ureuëng nyoe cukup luar biasa hingga aneuëk geutanyoe beurhasil dalam menempuh ilmu agama beureukat peujuangan teungku-teungku lam gampông-gampông. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu Rohani geutanyoe beusama nyang ka hadir, Teungku di Trieng Dua Peureudée, gurée lôn tuan dan gurée geutanyoe babandum. Tameulakée doa bak Allah keupada gurée geutanyoe beuneubri keuseuhatan ulée Allah, beuék geubimbéng aneuëk-aneuëk geutanyoe keu-keu, beujeuet keu aneuëk nyang meuguna bagi agama, bansa, nanggroe nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Juga nyang ulôn tuan muliakan alim ulama, juga Teungku Imum Syik, Teungku Imum, dan juga kepada ketua daripada ureuëng KKM, mahasiswa dan mahasiswi Universitas Malikun Saleh, Lhokseumawe, juga kepada para undangan, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh agama dan tokoh masyarakat, dan seluruh para undangan, dan teristimewa kepada aneuëk-aneuëk yatim nyang na bak sagoe geutanyoe nyoe. Tameulakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala, deungon beureukat doa-doa aneuëk yatim nyang seulalu geutanyoe bimbéng aneuëk nyan keupada aneuëk nyang meuturi Allah, nyang jitu'oh ibadah, jituri beurbakti keupada ureuëng syik walau ka geuwoe keupada Allah. Deungon beureukat doa aneuëk yatim, insya Allah geutanyoe neubri jiôh bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Bak malam berbahagia nyoe, sigohlom lôn tuan peugah dakwah, walau geupeugah lé panitia bunoe menyambut Ramadan, geupeugah lé ketua KKM Isra Mi'raj sekaligus menyambut bulan suci Ramadan. Nyoe eunteuk insya Allah nyoe lôn rangkaikan lhée boh buleuen meunyoe neubri keuseuhatan oleh Allah keupada lôn tuan. Rajab, Sya'ban dan Ramadan. Karena Rajab merupakan buleuen peugleh tuboh, Sya'ban buleuen peugleh hati, Ramadan buleuen peugleh jiwa. Tarangkaikan lhée boh buleuen tapeugah deungon keusimpulan, mudah-mudahan menjadi bahan renungan keupada geutanyoe bersama, beujeuet keu iéleumé keupada diri pribadi ulôn tuan dan keu geutanyoe babandum. Tapi sigohlom nyan ureuëng syiek lôn, lôn bi thée bak droeneuh nyang bahwa Islam adalah agama dakwah. Islam kon agama teroris, Islam kon agama prang. Islam adalah agama dakwah, mengajak umat untuk menyembah Allah, mengajak umat untuk berbuat baik kepada Allah, melakukan kewajiban-kewajiban perbuatan baik, meninggalkan perbuatan jahat dan kemungkaran. Nyoe kheueh Islam. Islam adalah agama dakwah. Meunyoe meunan, ureuëng Islam dikala ka trok bak dakwah, ka galak geuh, karena ka trok bak teumpat droe geuh. Persis meunyoe tanyoe boh tamsil, ureuëng Islam geujak bak dakwah, galak geuh lagée taboh tamsil saboh eungkot. Eungkot udeb nyoe, tacok tatiek lam ié. Eungkot dikala tacok tatiek lam ié cukôp seunang eungkot nyan karena ka trok bak teumpat droe. Meunan kheueh geutanyoe ureuëng Islam, dikala ka trok bak teumpat droe teuh, dakwah merupakan Islam adalah agama dakwah, meunyoe meunan ureuëng Islam ka trok bak dakwah ka galak geuh karena ka trok bak teumpat droe geuh. Persis lagée saboh eungkot tacok tatiek lam ié. Teuma meunyoe na ureuëng Islam hana galak lé keu dakwah, meunyoe na ureuëng Islam hana galak lé keupada peuringatan agama, meunyoe ureuëng Islam hana galak lé keupada buet-buet Islam, nyoe barangkali meunyoe taboh tamsil eungkot, eungkot hana galak keu ié lé. Teuma meunyoe na umi meutuwah eungkot hana galak keu ié, barangkali lôn rasa ilôn eungkot masen. Eungkot ka maté nyan hana galak lé keu ié jih. Kiban muphom teuma tanyoe eungkot masen, hana galak keu ié, eungkot maté, meunan cit geutanyoe, persis eungkot masen, eungkot maté. Peue teuma maté? Até ka geupeumaté lé Allah. Dikala até sanubari geutanyoe hana lé bersinar-sinar iman dan Islam, maka ureuëng nyan hana galak lé keupada buet-buet Islam, hana galak lé keu dakwah, hana galak lé keupada peuringatan agama, hana galak lé keupada buet-buet Islam, hana galak lé keupada buet-buet agama. Nyang jih galak buet murka Allah, buet laknat Allah, buet jahiliyah. Nyan nyang jih galak apabila até ka geupeumaté lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi alhamdulillah, tameulakée doa bak Allah, bandum-bandum tanyoe nyang ka hadir keunoe, beumantong bersinar-sinar hati sanubari geutanyoe ngon sinar iman dan Islam, beumantong cinta keu Islam, galak keu buet-buet Islam. Salah saboh adalah dakwah, karena Islam adalah agama dakwah. Hadirin kaum muslimin, muslimat rahimakumullah. Jadi, nyoe bak malam nyoe tarangkaikan lhée boh buleuen. Nyang peurtama Rajab baroesa. Bak buleuen Rajab na saboh keujadian luar biasa nyang han ék jipatéh lé akai geutanyoe, nyang meucari adat menyalahi keubiasaan. Geupeujak lé Allah sidroe hamba Neuh dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dalam watée nyang sikeujab lam saboh malam nyan. Lheueh dari langét keu langét, langét keu langét, trok nibak Rafraf teumpat nyang paleng manyang, Sidratul Muntaha, bak teumpat gohlom jigidong lé sidroe manusia pun, geupeurumpok lé Allah meurumpok ngon Rasulullah mi meutuwah. Perjalanan yang luar biasa, Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuma malam nyoe hana lôn peugah lé. Perjalanan Nabi mulai dari phon nyang putra kalon hana. Lôn neuk peugah sagai keusimpulan, inti perjalanan Rasulullah meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga trok eunteuk bak tapeugah bunoe, Rajab adalah buleuen peugleh tuboh. Simak beugét mak meutuwah. Jadi, dikala ka trok bak Rafraf, teumpat nyang paleng manyang bak Sidratul Muntaha, óh nan perjalanan Nabi ngon Jibril, geukheun lé Jibril, "Muhammad, anta wa rabbuk." Nyoe teumpat nyoe Muhammad, gata ngon Tuhan gata Muhammad. Geukheun lé Nabi lam saboh riwayat neupeugah, Jibril, inoe cukup manyang teumpat nyang paleng sunyi, Jibril. Bunoe kon tapeungon lôn, Jibril, nyoe pakon han tapeungon lôn lé, Jibril? Oh noe sagai tapeungon lôn, Jibril. Geuseuôt Jibril bak watée nyan, "Muhammad, meunyoe seungkira jih lôn ék bak teumpat gata ék nyan, Muhammad, sunggoh angoh tuboh lôn, Muhammad." Rupa jih mi meutuwah ayah-ayah sekalian, meunurot tabaca dalam sejarah, teumpat nyang geuék Nabi nyang taperingati Isra Mi'raj bak buleuen Rajab, hana lom jigidong lé sidroe makhluk pun keucuali Nabi geutanyoe, mak meutuwah, ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Malaikat Jibril geupeugét daripada nur. Tapi bisa angoh tuboh meunyoe geuék bak teumpat nyan. Nyan ban hebat. Tapi Nabi geutanyoe neubri keubahagiaan, keumuliaan oleh Allah, neubri keukuatan, meusiôn bulée hana gadôh, mak meutuwah. Nyan neupeumulia Nabi geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ban trok keunan, lheueh nyan neujak sidroeneuh Rasulullah deungon izin Allah. Hijab demi hijab, hijab demi hijab meulalui meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikala meurumpok deungon Allah, geusujud Rasulullah di hadapan Allah. Dikala geusujud, geukheun lé Allah bak Nabi geutanyoe, "Muhammad, beuet ulée gata Muhammad, lakée Muhammad peue nyang gata lakée." I Nabi geutanyoe mak meutuwah bijaksana that, hana geulakée aju mi. Kon lagée geutanyoe meunyoe iba lé ngon babak bak saboh keudée yue lakée barang nyan peue-peue nyang na tamok aju geutanyoe. I Nabi hana meunan. Geukheun dudoe lé Nabi, "Qad ittakhadzta Ibrahima khalila." Ya Allah ka neubri lé Droeneuh titel keupada Nabi Ibrahim Khalil, hana ipajoh lé apui. Lheueh nyan ka neubri keupada Nabi Musa jeuet meukalam ngon Droeneuh, kallamallahu Musa taklima. Lheueh nyan ka neubri keupada Nabi Allah Daud leumiek beusoe bak Nabi Allah Daud. Lheueh nyan ka neubri keupada Nabi Sulaiman keurajaan luar biasa, patuh angén, patuh jin, patuh segala binatang keupada Sulaiman. Lheueh nyan ka neubri keupada Nabi Allah Isa jeuet peupuléh ureuëng budok, jeuet peupuléh ureuëng supak, dan jeuet peuudeb ureuëng nyang ka maté deungon idhin Droeneuh, ya Allah. Abéh geupeugah nabi-nabi nyang awai geubri keuleubehan lé Allah, neumarit lé Allah. Peue neukheun? Nyoe neudeungoe mak, lôn peugah meulimong boh mantong. Nyan putra bungong jaroe geujok lé Allah keu Nabi geutanyoe. Nyang phon that peue neukheun lé Allah? "Qad ittakhadztuka habiban wa arsaltuka linnas kaffatan basyiran wa nadhira." Nyan neukheun lé Allah. "Sungguh lôn peujeuet gata, hai Muhammad, sebagai habib, kekasih." Nyan habib titel nyang geujok lé Allah bak malam Mi'raj. Titel nyang hana teupèh ngon sagoe. Titel nyang hana teupèh ngon hareuem. Keu lagée uroe nyoe duek, kon hana titel gét. Nyoe bék salah muphom ureuëng nyoe eunteuk nyoe. Titel gét gét that jai cit, tapi dum titel hareuem dum. Na titel uroe nyoe meunyoe hana tajok péng han meurumpok titel. Na tamong uroe nyoe bak-bak sikula ataupun bak-bak jabatan barangkapeue jitamong. Na nyang meunyoe hana tajok péng ilée han lewat. Nyoe kon lé rahsia pribadi, ka rahsia umum. Tapi Rasulullah titel Habib, nyoe titel nyang hana teupèh ngon sagoe, cukup mulia, cukup murni titelnya. Nyang keujeuet beuseuring-seuring taseubut-seubut. Na taseubut-seubut mat? Kiban taseubut, "Ya Habiballah, ya Rasulullah, Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda. Muhammad ibni Abdillah, lahir di Mekah, Aminah bunda, ya Habiballah." Cukup gét dikheun lé aneuk geutanyoe. Idong na taneukheun-kheun mi. Hai, watée neupasoe aneuk layon na taneukheun-kheun. Ya Habiballah. Nah. Maksud hari itu nah, tapeuriksa tan. Meutuwah. Beuseuring jih nyan tapayon aneuk barangkapeue jih takheun la ilaha beujeuet. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Taudeb ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Nyan pih jeuet, nyan na neukheun mak. Ha, nyan le neukheun geutanyoe. Meuratéb beutôi-beutôi. Lagée mawa bak gampông lôn keudeh. Nyoe na keujadian, Umi, geupeuratéb aneuk geuh dan kadang meukeuleuh mantong. La ilaha, lôn ha illallah. Soe yue tamah lôn teungoh. Kiban taboh makna. Meukeuleuh geuh. Ladôm digoe hana lé dimieng ka lagée riyeuk laôt ka meugeulumbang. Geupasoe tuco layôn geupeuratéb ramai-ramai keuroncong. La ilaha. Ka bé nafah sigeurut. Geuteumé peugah haba ngon tuco, "Eh, aju tuco, siat teuk kayue woe mak, eh, aju mak ka jak sikula, siat teuk kayue woe, eh, aju." Lé geupeugah haba geusambong lom, "Lôn ha illallah." Soe yue nyan? Nampak bak gusi na tapeuduek beumeujukar uda. Hanjeuet Umi, irama droe hana masalah, até tuha kamoe saban lagée droe, bahkan brat lom na. Tapi bék tamah-tamah. La ilaha illallah. Hana peue-peue bah maté nibak ayôn inan. Tapi bék tamah-tamah, na deungoe Umi, di gampông seuring lôn tuan kalon nyan. Lheueh nyan jak meudoa di gampông pih saboh macam di ureuëng-ureuëng agam tu. Maté takziah jak gampông nyoe, jak gampông jih. Na lam takziah di gampông, jak meudoa di gampông. Teungku Imum cukôp gak geukheun. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 Na teungku lam gampông saboh macam ureuëng tuha ladôm. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka teungeut, ka teungeut. Teukeujot, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kiban ratéb. Han tabi seudeukah beungéh. Dum ya mi. Ladôm modal nyang meudoa teungoh lheueh tôh ié, bina jalan jak jok meudoa bak gob. Ayah tameudoa kapreh lé kutôh ié lé. Kan bak meu ya tôh bina jalan kapreh lé siat kutôh ié. Pam, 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 bak sa jak meudoa. Nyang ngon tajok péng keu jih, gak tajok keu asèe. Lôn ulang sigoe teuk Teungku bah, ngon tajok péng keu jih nyan jih tajok keu asèe mantong. Ié tarah nyang meuratéb bak gob hana peurusan. Nyan tapeugah palaén, inoe blang weueh, mandum-mandum tui seumayang até nyang meudoa. Tapeugah palaén, inoe jroh-jroh nyoe. Meukeuleuh mantong. Ladôm hafid lom. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Aléh pula. Keu jeuet jih beuna ileumèe. Peurunoe Teungku Imum lam gampông peurunoe nyang ureueng. Cukôp weueh teuh. Jak-jak gampông gob lom, ilôn lôn eu di gampông beukeuteuh, lôn woe lôn peurunoe geuh. Na saboh teuk irama. Peue irama? Bak Qul a'udzu birabbil falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqadi, wa min syarri hasidin idza hasad. Teungku-teungku imum hasad. Ha, nyang paih bak punggong tapeuduek meujungkat keudeh blah dih. Alah kiban. Pane na tajwid bak hasad. Bèk na peunyakét-peunyakét nyan, malèe teuh, that trép ka Islam, malah rahimah teuka ka Islam. Hasad. Dikajeuet di ureueng ikot, itu kui mum putrok keunan bangai. Ilok hai ke, hai ke. Ada hai ke, payah ke. Beukawo bak sot lom geutanyoe. Mi nyan phon titel geujok lé Allah. Habiballah. Keujeuet beuseuring-seuring taseubut-seubut. Wa arsaltuka linnasi kaffatan basyira wa nadhira. Lôn utus gata Muhammad untuk manusia, melengkapi untuk memberi kabar gembira dan kabar ketakutan. Kabar gembira nyang taat dan takwa neubri balah syurga oleh Allah, nyang ingkar dan maksiat neubalah nuraka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lheueh nyan neukheun lom lé Allah, peue neukheun? "Wa ja'altu ummataka khaira ummatin ukhrijat linnas, wa ja'altu ummataka wasata." Nyoe neukheun lé Allah neujok keu Nabi geutanyoe malam Mi'raj. Lôn peujeuet umat gata, hai Muhammad, umat nyang paleng gét, nyang lôn peulahé untuk manusia. Dan lôn peujeuet umat gata umat wasata, umat nyang pertengahan, umat nyang mulia, umat nyang adil. Kheun Allah, "Wa ja'altu ummataka khaira ummatin ukhrijat linnas, wa ja'altu ummataka wasata." Allah abadikan di dalam Al-Quran. Yang pertama, neukheun lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Neukheun lé Allah dalam Al-Quran, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Kamu, hai umat Muhammad, umat nyang paleng gét nyang lôn peulahé untuk manusia. Peue hikmah geupeulahé tanyoe umat Muhammad nyang paleng ujong bak akhé kiamat donya, ka toe ngon kiamat donya? Cukup mulia umat Muhammad, hana umat nyang leubeh mulia di ateueh umat Muhammad. Kon geutanyoe peugah-peugah keudroe teuh, geupeugah keudroe lé Allah, "Khaira ummatin ukhrijat linnas." Peue hikmah geupeulahé sebagai umat nyang paleng gét? Hana laén, "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Yue bak buet keubajikan, cegah perbuatan keumungkaran, "wa tu'minuna billah," dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe umi-umi, abu-abu, syedara-syedara lôn babandum. Yue bak buet jroh, cegah bak buet hana gét. Uroe nyoe Teungku meutuwah ka malée tanyoe Aceh Seuramoe Meukah. Na tapeubuet buet-buet jahiliyah di uroe nyoe hana tathée droe teuh. Seolah-olah ka jeuet keu saboh budaya nyan. Hana lé geupeuhareuem sang-sang lam agama meunurot taeu keujadian di lapangan. Dah buet jahiliyah nyang peureulée takikiskan, nyang peureulée tapinah lé Nabi rôh darah bak geuba Islam. Rôh darah meuploh ribée sahabat syahid para sahabat bak geupeugadôh keubiadaban-keubiadaban, bak geupeugadôh keubiasaan-keubiasaan ureuëng jahiliyah. Geuba geutanyoe keupada Islamiyah nyang bermoral, berakhlak nyang mulia. Rôh darah bak tuboh Nabi meuploh ribée syahid para sahabat demi Islam nyang peunoh deungon akhlakul karimah nyang mulia. Tapi trok bak geutanyoe Aceh Seuramoe Meukah nyang jithée lé kafé uroe nyoe, tapi tapeubuet buet-buet jahiliyah mantong. Teuh buet jahiliyah, nyang peurtama mabök. Nyang mabök buet jahiliyah nyan. Ho ka bansa lôn, meunyoe droeneuh na lam keuadaan mabök, droeneuh rôh lam golongan ureuëng mabök, nyan utak droeneuh ka meuutak ngon utak jahiliyah. Utak droeneuh, pikeran droeneuh ka meupikeran ngon pikeran jahiliyah nyan. Na peue na anggab bèk neupike droeneuh gét that. Nah, mabök. Leubeh-leubeh jinoe nyang paleng brat nyan teungku psikotropika. Itu na dua macam. Yang pertama bentuk padat, yaitu pil ekstasi. Yang kedua itu warna putih bentuk tepung, namanya sabu-sabu. Meunyoe kheun awak nyoe SS, na lom bahasa Ayu kheun éh, na lom bahasa Ayu saka. Saka, éh, SS, jih cit. Saka tanyoe Teungku meutuah, 12 ribée sikilo, 13 ribée paleng meuhai mi. Saka awak nyoe similiar leubeh sikilo. Tapi lôn yakin linoe Blang Weu barô nyoe hana awak meukat sabé, awak piep sabé pih hana, awak muk nyang le. Nyoe Teungku meutuah, nyoe bèk na lé bak geutanyoe nyan. Apabila ka keunong sabé, akan keunong saboh peunyakét, yaitu paranoid, rasa malu yang berlebihan. Aneuk geutanyoe apabila ka keunong keucanduan sabé, ngieng ureuëng ramé malée, ngieng ureuëng ramé yö, nyoe kheueh mental-mental aneuk Aceh meunyoe hana tapeuseulamat daripada sabé. Nyan meurupakan salah saboh buet jahiliyah. Teungoh bansa lôn, han patôt tanyoe ureuëng Islam nyang tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Rasulullah, tapeucaya bahwa Allah Tuhan geutanyoe, Nabi Muhammad nyoe nabi geutanyoe nyang hék that bak geuba agama, Pinah syedara lôn buet-buet jahiliyah, bék meupeurangui tanyoe ngon peurangui jahiliyah, hana yum bak Allah maté teusingoh teulah syedara lôn. Nyang keudua, buet jahiliyah, judi. Nyan judi teungku meutuah salah saboh buet jahiliyah. Kiban nyang kheun judi teuseubut dalam tafsir Khazin, "Kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir." Saboh-saboh peurmainan nyang na teumaroh, nyan judi geupeuna. Peulom jinoe malam singoh terakhir, eh? Malam singoh terakhir final Piala Eropah antara Itali ngon Jerman, Itali ngon Spanyol. Nyan Teungku Mubit aju bah. Teungku peubloe lampôh-lampôh ju saboh, Teungku peugah asèe ju. Ladôm Teungku ka lheueh geujak u haji. Oi, ladôm Teungku Haji geuteubat seukor. Nyan meunyoe meunurot lôn ka lheueh geujak u haji geuteubat seukor lom, nyan geujak u haji ka geujak peubuet haji. Geujak unta seumeutôt di Teungku Haji nyan. Hana unta inoe di Aceh. Ka lheueh geuwoe haji Teungku kadang lhèe goe, mantong nyan ka bak lapak judi gobnyan. Nyan hana sabe-sabe geutanyoe, meukeulompok geuduek sabe-sabe tuha, sabe-sabe rayeuk. Peubuet-buet asèe paléh nyan. Ho ka inoe gampông. Bék neupeubuet buet-buet haram jadah nyan. Judi buet jahiliyah. Ka sép bala geubri lé Allah. Geugok-gok lé geumpa lé Allah lam ruweueng, geubi lé angén puténg beuliung. Hana ubah-ubah utak tanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Maken geugok-gok lé Allah, maken ulok-ulok ngon Allah. Alah kiban utak agam. Nyan bék na lé gampông buet-buet judi nyan. Teubat seukor bak Piala Donya judi. Alheuh nyan meu'en bola, meu'en péng-péng judi. Meu'en poli, meu'en péng-péng judi. Meu'en seukak, meu'en ludo, meu'en halma, meu'en batèe, meu'en péng-péng judi. Meu'en bloe-bloe ie judi. Meu'en tinggong-tinggong judi sit. Kana nyoe bak duek meu'en tinggong-tinggong, judi sit nyan. Nyoe aneuk-aneuk mahasiswa bék na sit nyan. Lôn tu'oh mandum sit nyan. Lôn na sit ngon lôn bandum. Seuring lôn éh Banda Aceh sajan mahasiswa. Ladôm sit keukeubut droe meu'en batèe. Idong bék. Boh keudeh meunyoe ka nyang kana ka keuh bék peugah droe jahiliyah. Nyang ka ka keuh soe hana salah mandum teusalah. Bék putak droe utak jahiliyah. Nyoe ko. Ilôn hai lôn pike di Aceh, asai ka udeb pan teujaga, asai ka jaga malam ka udeb buet asèe paléh nyan bak pan teujaga. Na inong ko? Meunyoe na cit neupeugah that. Nyan pat keuchik phon keunan. Peugah haba teugaréh barang nyoe amar ma'ruf nahi mungkar. Hana pike ka hana, iya dikeutawa hana. Ka siap. Hana geupuwoe, meunyoe ka meutuléh lé Allah meugaréh maté malam nyoe, puwoe manyét that ujong blang mantong. Lam gampông nyan meunyoe na meu'en judi, beurati ka meuutak ngon utak jahiliyah. Keuchik geuteupeue na awak meu'en judi, hana geutham. Keuchik meuutak sit ngon utak jahiliyah. Hana koma, titék. Peugah haba lagèe-lagèe na malam nyoe. Tuha peuet, tuha lapan, teungku imum, imum syik, imum mukim, geu-eu bak peuet jaga meu'en judi, han geutham, saban, utak awak meu'en judi nyan ngon utak keu tuha lam gampông, saban, mandum meuutak ngon utak jahiliyah, titék, hana koma. Peugah droe deungon nyang peumeucab tu. Bék na lé utak-utak jahiliyah inoe. Puasa karab. Beuh keudeh. Dumnoe ka bala mantong ulok-ulok. Thèe-thèe sigoe geubi geumpa tamong teumandum lam bumoe baru tathèe droe. Watèe geugok-gok-gok-gok lalu berarti la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan pih awak mi maté nyan wajéb berarti la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Watèe gohlom geubi lakèe, ya Allah, neujok ju. Watèe ka geujok, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana mampu meucab. Bék na lé, ya. Nyata lôn peugah nyoe bri tamong lam utak, hana bék ulok-ulok. Lôn mi weueh lôn. Lôn seulaku aneuk Aceh teungku weueh lôn. Meunoe weueh. Teuduek sidroe teuklik, teutanyong-tanyong keuadaan teungku. Ya Allah, dumnoe bala ka neubi u Aceh, ya Allah. Konflik berkepanjangan meuploh ribèe aneuk yatim di Aceh. Alheuh nyan geumpa bumoe geujok lé Allah teungku, tsunami meuikot, meureutoh ribèe gadôh ureueng Aceh. Dumnoe bala geupeuleumah lé Allah. Gohlom teubleuet uroe Aceh mata ulèe, gohlom teubuka mata até, mantong geupeubuet buet-buet nyang meungundang bala. Weueh lôn mi, weueh lôn seulaku aneuk Aceh, Teungku. Dumnoe Allah neupeuleumah, luar biasa neubri keu bumoe Aceh nyoe. Tapi ureueng Aceh mantong ulok-ulok. Ureueng Aceh mantong hana geuthèe droe. Maka jih gata lôn peugah haba kon keu beungéh lôn mi, weueh lôn. Pakon ureueng Aceh meunoe ka? Beuôt talé sayang keu agama. Beuôt lé cinta keu Allah, beuôt talé yo keu Allah. Ureueng jameun geumaté geurô darah bak agama. Geutanyoe uroe nyoe peubuet lom buet-buet jahiliyah. Bèk na lé syedara lôn buet jahiliyah. Kareuna Allah neupeugah lam Quran, nyang lôn tuan peugah bunoe, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf," yue bak buet jroh, "wa tanhauna 'anil munkar," cegah perbuatan nyang hana gèt. Bèk na lé buet-buet judi. Pak Keuchik, tuha peuet, tuha lapan, teungku imum, imum mukim, teungku imum syik, duek rapat lam gampông. Bèk na lé. Nyan saboh budaya lom uroe nyoe lé teungku meutuah, asai ka luwah blang ka model peuék layang nyoe. Peuék layang biasa hana masalah, nyoe bak teumaro. Undang gampông laén teumaro. Nyoe nyang masalah. Peuék layang pakon han saboh gampông ureueng inong jak peuék ju layang hana buet laén sabai droeneuh. Pi bèk teumaro. Asai ka luwah blang ka peuék layang ka teumaro. Nyoe bèk na lé syedara lôn, bèk lé taundang bala. Ngieng kiban uroe nyoe Aceh teungku, ya galak teuh. Di Banda Aceh, BMG, Badan Meteorologi dan Geofisika, di Banda Aceh bangai teungku. Ipelajari angén puting beliung, angén nyang sibak seubok nyan bak gob 3 uroe biasa. Lé nyan ka gadôh. Di Aceh meuminggu-minggu hana gadôh. Peue pasai? Angén bala nyang beuneuteupeu. Jeuet beumuphom tanyoe. Teukeujot bala lé Allah beutacok iktibar. Beusadar teuh. Nyang ka keuh. Manusia yang baik bukan manusia tidak salah. Manusia yang baik bukan manusia tidak berdosa. Manusia yang baik, manusia yang tobat daripada dosa. Nyoe keuh manusia yang baik. Beukah woe bak soe tanyoe. Lalu nyang keudua neukheun lé Allah lam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. Demikianlah Kami jadikan akan kamu, hai umat Muhammad, ummatan wasata, umat nyang elok, umat pertengahan, umat nyang adil. Keupeue geupeugét tanyoe lé Allah lagée nyan? Litakunu syuhada'a 'alan nas, supaya bahwa adalah kamu jadi saksi di atas manusia. Singoh teungku meutuah di hadapan Allah di yaumil qiyamah, dakwa antara nabi dan umat. Di antara laén Nabi Musa neupeugah bak Allah, "Ya Allah, na lôn yue umat lôn untuk ibadah keu Droeneuh, ya Allah. Na lôn yue umat lôn untuk berbuat baik keu Droeneuh, menyeksakan Droeneuh, ya Allah. Tapi umat lôn han patéh, ya Allah." Jiseuôt umat Nabi Musa, "Ya Allah, Musa lewat sagai, sapeue tai peugah." Ék saksi geutanyoe umat Muhammad sebagaimana Allah gambarkan dalam Al-Quran. Begitu umat Muhammad geutanyoe neupeumulia lé Allah. Meunyoe meunan keumuliaan nyang geujok lé Allah kepada umat Muhammad, kepada Nabi geutanyoe bak malam Mi'raj, "Wa ja'altu ummataka khaira ummatin ukhrijat linnas, wa ja'altu ummataka wasata." Mari geutanyoe syukuri sebagai umat nyang mulia, mari saban-saban tapeubuet nyang neuyue lé Allah, takeubah nyang geularang lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alheuh nyan neukheun lom lé Allah, dua boh teuk antara lôn peugah mak. "Wa a'taituka thamaniyata ashumin, al-Islam wal hijratu was sadaqatu wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Wa ja'altuka fatihan, wa ja'altuka fatihan wa khataman, wa a'taituka liwa'al hamdi fa Adam wa man dunihi tahta liwa'ika." Muhammad, lôn bri lapan boh keulebihan keupada gata, Muhammad. Nyang peurtama Islam, nyang keudua hijrah, nyang keulhée sadaqah, nyang keupeuet meuyuh keupada keubajikan, nahyul mungkar dan meucegah keumungkaran, dan lôn peujeuet gata Muhammad nabi peumbuka dan nabi keusudahan, dan lôn bri keupada gata seuôt beundera liwa'ul hamdi, beundera keupujian, fa Adam wa man dunihi tahta liwa'ika. Nabi Allah Adam dan nabi-nabi nyang laén singoh di bawah beundera gata Muhammad nyang ban hebat mi meutuwah ureuëng syiek lôn geujok keu Nabi geutanyoe. Nyang peurtama Islam. Syukur geutanyoe uroe nyoe di Aceh khusus jih geupeulahé geutanyoe lé Allah lam rahim-rahim mak teuh. Nyang rahim-rahim mak teuh nyang Islam, nyang mukmin, hingga trok uroe nyoe geutanyoe mantong istiqamah dalam Islam dan dalam iman, gohlom takafé droe teuh. Sungguh celaka bagi mereka-mereka yang dilahirkan daripada rahim-rahim orang kafir, rahim-rahim orang Yahudi. Entak ngon uroe nyoe awaknyan mantong lam kafé dum, mantong lam Yahudi, ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Islam agama yang cukup indah. Islam nikmat yang luar biasa. Selalu geutanyoe syukuri nikmat Islam uroe nyoe syedara lôn. Nyoe mak meutuwah. Ha, dalam Islam geupeuwajéb phon that kon seumayang, kon puasa, kon haji, kon zakeuet. Phon geupeuwajéb lam Islam, awwaluddin ma'rifatullah. Phon wajéb lam Islam turi Po teu Allah. Kiban taneuk ibadah keu Allah, Allah hana taturi. Kiban item timoh rasa cinta dan sayang keu Allah, Allah hana taturi. Kiban item rasa yo keu Allah, Allah hana taturi. Pepatah menyatakan, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Nyoe mak meutuwah ureuëng syiek lôn. Turi Allah ilée phon. Lam lagu din awai din ka na ikheun. Meusapat peuet boh barô geukheun agama. Islam, iman, tauhid, ma'rifah, watée meusapat geukheun agama, saboh ka kureueng agama han sapat geuneuk keubah dalam nuraka. Keunoe kheun, jeuet keu nyak lagu din nyan. Ha, lagu ST12 jeuet kah? 12 boh jeuet keu sang. Nyan mak meutuwah. Buka nyoe lôn tanyong bak umi droeneuh nyang toe empat. Mak, nyoe neuseuôt seujujur-jujurnya. Item cinta sidroe-droe ureuëng keu sidroe ureuëng meunyoe hana taturi lom? Tom pih item bi, hana paih ulée lé. Bukah na tom neudeungoe ureuëng lheueh nikah geuwoe rumoh, geukheun lé peurumoh geuh. Bang, geukheun lé peurumoh geuh. Ilôn bang, uroe gohlom lôn turi droeneuh uroe jih bang, kan cukup sayang dan cinta lôn keu droeneuh keu bang. Nyai kamoe lakoe payah meugusuk dada, ya Allah, 15 manyam lôn ba jeulamé méuh a, ya Allah. Lheueh nyan keu seunalén 7 juta teungoh habéh, seutreh lagoe peurumoh lôn, ya Allah. Hai tem cinta teungku meunyoe hana taturi. Lheueh nyan meunan si lakoe ikheun bak droeneuh, "Dik, ilôn dik, sigohlom lôn turi gata jameun cukup sayang dan cinta lôn keu droeneuh dik." Droeneuh ureuëng inong pimpin geusuk dada, "Ya Allah, ganteng lakoe lôn tapi pungo lagoe, ya Allah." Hai tem cinta teungku meunyoe hana taturi. Pajan barô cinta. Oh, lheueh meuturi, nyan meusti jingkai han jigadôh. Bèk neuk peugah kon. Nyang meuseue lheueh neumeukawen, barô teungoh mumè, mumè phon. Leumoh-leumoh neudata keudeh. Meuleupah leupah nyan, teugoe lakoe nyan sang-sang adak meujeuet beuneutik badan ateueh lakoe, ci peugah kon. Teuma hana jeuet tik sagai. Bèk neuk peugah kon, nyan ban teungku. Hana patéh contoh lagèe uroe nyan tuan kalon. Lam konflik. Lakoe jak meukat u cunda keudeh. Meubeureutoh teubudé bacok nyan. Biasa poh 9 ka geuwoe. Nyoe hana trok geuloe, meusu teubudé. Hai aneuk meuranté, pane na piôh-piôh teubi di jih. Dudoe baru tadeungoe sigoe-goe. Trép-trép tadeungoe lé sigoe. Nyan beumuphom rakitan. Iji hana tatimbak-timbak langsong laju leukit jih. Pih taraya, tagusuk-gusuk, tarajah-rajah ilé. Irek geuniring ka meuploh neuk teubiet, tapi baru thup lé sineuk. Iban tapeugah teuma nyan nyang na watèe nyan, tapeuleueh laju. Dak na budé-budé ie sajan, ho na ipe neuk. Buka kon nyan dak na peugah. Hai mi, nyan ban keujadian, nyan ban su budé, lakoe neugohlom woe. Ék teungeut na? Han teungku, meunyoe teungeut biet-biet peurumoh. Han teungeut teuh. Tawék-wék rumoh, ya Allah. Ya Allah, ayah tigam lôn gohlom geuwoe, ya Allah, biasa. Nyan inoe hak ka trok geuwoe, ya Allah. Rot nyan geuwoe, nyan Subudi tanya, ya Allah, neupeuseulamat ayah tigam lôn, ya Allah. Nyan mi meutuah. Hai tapike lé, takheun, ya Allah, saboh sak, saboh sak seumén keu meuseujid, ya Allah. Asai tanyoe sa ka meukarat ka saboh sak, peuglah tan. Nyan that le nyan. Até kok meunan sinan keujadian. Bak taeu bak adat hana lé. Abéh. Ngop ijo ikop. Ban tanyoe geupeuseulamat lé Allah. Até nyan meudoa, "Ya Allah, neupeuseulamat yôn, ya Allah." Ka macam-macam beureukat doa para syuhada, macam-macam ka tameudoa. Ban ka lewat, ban ka hana jadeh nyan, tanyong lé ureueng hai. Seulamat ka goh bunoe ijo ikop. Pakon? Na aneuk batée incin sineuk ata geujok lé nèk jameun, ka meudaleh ngon batée incin. Geutanyoe si meunan, até ka meukarat, deuh Allah. Asai ka hana lé, ka hana deuh lé. Ka meudaleh keu laén, batée incin sineuk. Peue masalah batée incin? Buka umi, nyoe neupeugah deungoe beugöt. Lôn nak peugah eunteuk, hai tem cinta até nyoe keu Allah, meunyoe hana taturi Allah. Kah? Hai mi meutuah sampai biasa ureueng meunyoe memang kaya, ka geupeutrok yo lé Allah lagèe nyan bak su budé nyan, teusakét. Nyoe biasa teungku, nyoe na lôn rasakan, lôn ka na keujadian nyan. Lôn tu'oh peugah, até trok yo that-that, teusakét tanyoe. Nyang ka meunan, ka meunan droe kodrat geutanyoe. Dudoe trok bak WC teungku meutuah teungoh prop, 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 teubiet ék mideh bak WC pih, "Ya Allah, ya Allah," lam WC. Yeh teungku sayang keu lakoe, bèk tapeugah kon nyan. Ka leubeh kureueng, ka leubeh kureueng mi bèk na peugah kon. Cit meunan, ilôn ka lheueh kupromote cit, kutu'oh. Nyan mi ka taturi, timoh rasa sayang dan cinta. Nyan neukalon. Contoh saboh teuk lôn peugah meunyak muphom droeneuh. Keujadian inoe di desa tanyoe ju tabu. Blang Wue Barô. Poh 1 malam keujadian. Ureueng inong sidroe teungoh mumè, mumè 7 buleuen mumè phon. Paih poh 1 malam nyan reudôk geulanteue cukup luar biasa. Lheueh nyan hai mi meutuah listrik maté, ujeuen cukup brat itu. Jibeudôh sidroe aneuk inong poh 1 malam lheueh jak u mon, iduek ateueh ranjang jiklik meusôk-meusôk. Sabab tanyoe meunyoe meusôk-meusôk mi putôh lé su teumeusambong lé, bèk na peugah kon nyan. Weueh lé. Sidroe inan ateueh ranjang nyan lam poh 1 malam nyan. Dudoe jaga lakoe, tanyong lé lakoe. Hai, pakon taklik? Poh 1 malam kai gata teungoh mumè ka rayeuk nyan, binasa keuhamilan, dan takot meuganggu keuhamilan teuh. Taéh keudéh. Hana cit mi meutuah hai teungeut dih. Dudoe kheun lé lakoe, pakon teuma hana taéh? Kheun bang bunoe lôn jak u mon, hai tem teungeut lôn lé bang. Pakon teuma hana teungeut teuh? Weueh lom peuku, putra teuma weueh teuh, barokon hantom geuweueh teuh. Lagèe nyan teungoh-teungoh malam. Bunoe bang lôn jak bak mon bunoe, sang-sang hawa that-that keu mi udeueng nyoe bang. Mi udeueng lam poh 1 malam hawa, pat jak cok inoe teungku meutuah di Blang Wue. Adak mi lakèe mi eungkôt bacé jih teuaku ban pat likot. Keukeuna beuet na? Pat beuet. Nyoe mi udeueng, teuma hai lakèe, hai peugah kon hawa droe, hawa kandongan, hawa bayi, keuman peugah teuma. Tanyoe ka macam-macam teungoh mumè teuh. Macam-macam hawa teuh. Nyang ban tanyoe. Ha, ban umi. Ladôm lam boh langgôi teuh sakét teuh mumè teuh. Boh langgôi ka meukleh ôk iduek sakét teuh lam boh langgôi teuh. Nan teupeu mi ceurapée lam pruet teuh. Hana patéh ceurapée lam pruet, watée jilahé teungoh ubena geureupoh manok gob soh buji. Kan ceurapée lam pruet nyoe. Nyang keujeuet lam boh langgôi nyoe sakét. Buka ka nyan dan peugah. Ka, mi meutuah. I lakoe nyan padahai mi meutuah keu geulanteue, keu kilat yoi. Pi malam nyan hana. I kadang sayang keu peurumoh-peurumoh teungoh mumè, ibeudôh, ho, u cunda ijak jak mita mi udeueng. Ikheun lé lakoe lé peurumoh, "Bang, bèk neujak bang, ari bang, adak awal, pi bèk neujak bang, neungieng geulanteue gila." Hana kilat dik, hana geulanteue dik nyan di bang. Sayang keu peurumoh. Bèk peugah kon nunggu. Nyan neukalon kamoe keu peurumoh. Ci neuseuôt ureueng agam, ka nyoe meunan ureueng agam? Ih, neungieng. Sidroe ureueng inong kiban keu kamoe agam, na beungèh-beungèh? Hana, meuseu lakoe neuwoe, "Assalamualaikum," ibi saleuem. Na ibi saleuem lakoe droe teuh woe rumoh? Pat tacok. Seuôt jak bela-bela lakoe, meunyoe bak rumoh gob ijak ka nyoe. "Assalamualaikum." Gèt keudéh meukeurot. Ka "Assalamualaikum." "Waalaikum." Bak rumoh gob. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Nyan bak rumoh gob, bak rumoh droe hana, tathèe-thèe sigoe, teungku meutuah, tathèe teuma lam kamba tanyoe. Ka teungoh seumeuplah lam kamba lakoe tadi. lakoe pajan woe, nyang keu nyan model-model. Buka umi, até woe lakoe na meuseue, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Putra abui neupuwoe ungkot masin." "Alhamdulillah abui, that trép ka hawa ungkot masin." Nyan peurumoh. Geupiyueng putra nyang ipuwoe lé lakoe. Nyoe ladôm peurumoh kon. Boh kruet hana i rumoh, bak kruet hana, tapi ka meutipék bak jumoh jih. Nyoe ladôm nunggu. Hana payah neudok, ladôm na keujadian mi, lôn ureueng tuha gampông, lôn tu'oh keujadian lam gampông dum. Meunyoe ipuwoe ungkot masen, meumuka hana teupeuleueh. Ipuwoe ungkot sie, ipuwoe ungkot noh, ungkot mangat udeueng wan, lakoe lôn, lakoe lôn. Alah, hai peurumoh beuh. Hanjeuet meunan na deungoe umi. Beumeunan, "Ya, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ungkot abui?" "Ungkot masen." "Alhamdulillah abui. That trép ka hawa lôn ungkot masen na abui." Nyan ureueng inong, kuyum. Ho neulakoe? Meunyoe na peurumoh-peurumoh model meunan, nyoe gohlom maté bèk tanom-tanom bah meunan keudeh. Nyoe beugöt-göt akai keu lakoe na deungoe umi, karena surga istri terletak di bawah telapak kaki sang suami, neukalon. Hai, han tamong, han rida, han tamong syeuruga peurumoh meunyoe hana rida lakoe. Na rencana tamong syeuruga? Lakèe tapak bak lakoe sigoe teupông. Nyan rencana tamong. Buka woe bak thot tanyoe. Meunan mi meutuwah meunyoe ka rasa sayang dan cinta ka taturi. Meunan cit tanyoe ngon Allah. Mustahil até nyoe sayang dan cinta keu Allah. Mustahil lam até nyoe yö keu Allah, meunyoe Allah hana taturi. Nyoe kunci. Pakon ureueng uroe nyoe hana sayang lé keu Allah? Pakon ureueng uroe nyoe hana yö lé keu Allah? Jawaban jih hana ituri Allah. Pakon hana ituri? Hana imeurunoe ileumèe turi Allah. Pakon ureueng uroe nyoe item meupoh-poh? Pakon ureueng uroe nyoe item suap menyuap, korupsi merajalela, merampok, membunuh, fitnah-memfitnah, adu domba dan sebagainya? Pakon item mata nyan peubuet? Hana yö keu Allah. Pakon hana yö keu Allah? Hana ituri Allah. Pakon hana ituri Allah? Hana imeurunoe ileumèe turi Allah. Itanyong lé ureueng tanyong, "Hai Teungku, kiban taturi Allah, saboh zat nyang wajéb wujud nyang hana deuh takalon ngon mata ulèe, nyang hana bisa taraba?" Cara turi Allah lewat mengenal sifat-sifat kamalatnya Allah. Sifat kamalat Allah hana hingga, malaikat sendiri hana neutudum, nyang tudum droeneuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman geupeuwajéb keupada geutanyoe nyang ka mukallaf, 20 boh nyang wajéb bak Allah, 20 boh nyang mustahil, saboh nyang harus, nyang na dalil dalam Al-Qur'an dan hadis. Nyoe mak meutuwah ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Nyoe nyang paleng penting. Ileumèe akidah hai lé phon lam Islam, nyoe nyang cukup penting. Beulagèe ureueng tuha geutanyoe jameun. Ureueng tuha geutanyoe jameun mi meutuwah, hana seunjata geumuprang ngon Beulanda, tabaca lam seujarah. Hana seunjata. Pusit, tring geupeutinju. Tapi babah geuh, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Han geubeuh Teungku meutuwah, geupeutheun agama, geupeutheun nanggroe, geupeutheun bansa geuh. Walau nyawöng taruhan, walau darah jilé syahid woe bak Allah, hana yö maté deumi bela agama. Maté ubé maté, agama han geubeuh, nyan ban ureueng jameun. Uroe nyoe 5 juta jok péng ka lam Millata Abraham. 10 juta ka lam Millata Abraham, Abu. Nyang ban-ban iman ureueng Aceh uroe nyoe mi meutuwah ureueng syiek lôn. Nyoe ureueng jameun geuru darah geupeutheun agama. Allahu Akbar. Walau maté syahid woe bak Allah, nyan ban ureueng jameun. Pakon? Ureueng jameun meutuléh bak talak geuh. Agama meutuléh bak talak geuh. Itanyoe jinoe kon lé agama meutuléh bak talak teuh, miliar meutuléh. Meunyoe masalah agama, jak tabela agama, hana urusan, hana urusan. Péng tamong, urusan, urusan, urusan. Nyoe keu pruet, aci peugah kon siat. Imaté deumi péng uroe nyoe, imaté deumi pangkat, imaté deumi jabatan, tapakat bela agama, hana urusan, hana urusan, hana urusan. Péng tamong, urusan, urusan, urusan. Bukan lôn tanyong sikrek bak droeneuh, hai, agama keu soe geupeutrön? Keu teungku, keu ureueng dayah, keu geutanyoe bandum? Beurayeuk na seuôt kutrön keunan teuh nyoe. Aci seuôt lagèe na, nyoe peugah haba peuteupat bahasa beu, ha. Geupeutrön agama lé Allah, peue keu teungku, peue keu ureueng dayah, peue keu geutanyoe bandum. Teuma meunyoe keu geutanyoe bandum, pakon teuma tapakat bela agama hana urusan. Hana urusan. Péng tamong urusan-urusan. Nyan meunyoe neupeugah droeneuh tabela agama, hana neupeugah hana urusan, hana urusan, geulantoe neukheun, "Teungku, ilôn jinoe siat hana lé jeuet keu ureueng, ka jeuet keu bui siat. Nyoe lôn ulang sigoe teuk, ka keunong-keunong teumandum, soe ka campi keumah keudeh. Meunyoe tapakat ai tabela agama, taamar ma'ruf nahi mungkar, ilôn hana urusan, hana urusan, hana urusan." Nyan geulantoe tapeugah, "Teungku, ilôn jinoe siat hana lé jeuet keu ureueng, ka jeuet keu bui." Nyan gapai-gapai. Asai keu masalah agama hana urusan. Hana urusan. Péng tamong, mandum urusan. Jeuet, han salah tapeugah. Miliar meutuléh bak talak tu nyoe. Miliar meutuléh. Ha, nyan tapeugah kon inoe. Meunyoe inoe han tajeuet peugah meunyoe na meunan. Han tateumé woe, nyan tapeugah papa laén. I blang woe, gleh-gleh. Agama mandum. Nyang majlis taklim peunoh-peunoh, meuseujid ulak-ulak, ureueng tapeugah ceurita nyan biôh. Ngon teungku, trok keu keudeh bak rinyeun payah lheueh musala, han lheueh ureueng. Nyang keu kan? Ulak-ulak ureueng hingga hana soh, hingga han lheueh lam meuseujid u luwa dum. Meuseujid soh. Hai meunoe, nan gampông mantong kan Blang Weu. Blang Weu deh bak kamoe nyan teumpat peuéh-peuéh leumo. Bang kamoe sapat, ureueng lam blang lam weu, pane na meuseujid lam. Kat nyoe lôn teumpat bahasa, di bak lôn weu teumpat peuéh leumo, ka nyoe mi kan? Bukai, tanyoe keu gampông hana masalah, ureueng tuha cocok that geuboh nan. Lagèe nan gampông ulôn tuha deh, ujong blang, hana lé blang lé laôt laju. Nah, bukai. Nah, woe bak soe tanyoe keumbali keupada dasar bunoe. Mak meutuwah Islam, nyoe phon geupeuwajéb lé agama turi Po teu Allah. Meunyoe meunan mak meutuwah, mari saban-saban tabela agama uroe nyoe. Cukôp weueh Islam di Aceh, mak, cukôp weueh. Cukôp rayeuk bala di Aceh uroe nyoe, mak. Peue bala nyang cukôp rayeuk teuhadab Islam di Aceh, na neuteupeue, mak? Dangkalnya akidah Islamiyah aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe karena jiôh daripada didikan agama. Nyoe mak meutuwah. Kon hanjeuet jak sikula, ilôn kon anti sikula nyoe. Bèk salah deungoe haba lôn. Nyoe bak lôn sipayah jak sikula, sijak sikula, beucarông cit. Tapi bèk takeubah agama, beulagèe ureueng tuha kheun jameun. Kiban geukheun lé ureueng tuha jameun. Bu beulala eungkot beucucu, donya beuna, akhirat tatuntut, donya beuna, akhirat tatuntut. Nyang meunan jih lagèe ureueng kheun jameun, bu beuleu-leu eungkot beucucu. Hanjeuet leu-leu tapajoh eungkot meuglang, lahé geubloe eungkot. Rot na hanjeuet peuté. Donya beuna, akhirat tatuntut. Nyoe mi. Neujak jok sikula aneuk bèk ék ipeungeut lé gob. Neujak jok bak beuet bèk ipeungeut gob. Gapai, gapai. Neujak jok mak sikula bèk ipeungeut lé gob. Neujak jok mak beuet bèk rot ipeungeut gob. Nyang gapai. Neujak jok sikula bèk ipeungeut lé gob, neujak jok bak beuet bèk rot ipeungeut gob. Ata jih han leupah tanyoe beuna dua peue. Tok neujok sikula sagai. Nyoe bèk teupèh ureueng nyoe, kalau neupeugah ureueng hana neupeugah ureueng nyoe. Peugah haba teugaréh. Nanti ka salah muphom, ka neupreh lôn ramé-ramé. Ka, that-that yo haba salah muphom. Na keujadian nunggu. Na keujadian salah muphom haba. Ka rugoe ubena gara-gara gobnyan. Na sidroe lakoe ngon peurumoh geujak u blang. Deungoe beugöt. Geujak u blang lakoe geukeue peurumoh likot. Keubeutulan luweue lakoe geubeukah geukheun lé peurumoh, "Hai ma, hai ayah, hai abui, luweue neubeukah lagoe." Geuseuôt lé lakoe, "Hai ka beukah hana tacok, beutajak ju u blang lé, luweue blang teuk tasut, lôn sut meunyo tacok." Ka dua geuh nyan geujak ju u blang. Geuwoe rumoh na rumoh manyang, na rumoh miyueb. I lakoe geuék ju rumoh manyang, peurumoh rumoh miyueb, trok jamé teungoh-teungoh peugah haba, geukheun lé lakoe, "Hai mai, luweue ka kusuet." I jamé beureutéh geuwoe. Hana gak sagai babah keu geutanyoe peugah nyang kon-kon, padahai jamé bangai. I gobnyan ka muphom dua geuh, "Hai mai, luweue ka kusuet." Geuneuk cok di jamé ka. Geuteubiet u luwa, hana gak sagai babah, keu geutanyoe peugah nyang kon-kon, padahai jamé bangai. Nyang deungoe haba lôn beurot. Salah na peubrok-peubrok lôn. Nyang rekam, keudeh meurekam lagèe meurekam nyan, bèk na tamah-tamah, bèk na peukureueng-kureueng. Ka. Ha, teudeungoe beugöt. Ho ka tanyoe. Neujak jok sikula, bèk ipeungeut ilèe gob. Neujak jok bak beuet, bèk ipeungeut gob. Sikula sagai neujok, agama hana, keu Allah hana yoi, Allah hana ituri. Ka. Meubeuôt tayue keu Allah hana rhem, hana agama. Nyan jih hana hai peungeut lé gob, tapi jeuet keu ureueng peungeut gob. Neujak jok beuet mantong sikula hana meubeuôt, jih hai peungeut gob, sabé-sabé keunong peungeut bak gob. Nyang gapai. Neukira ju pelantikan meulanyong. Neujak jok sikula mantong hana agama meubacut. Ka. Nyan jih hai peungeut lé gob, tapi jeuet keu ureueng peungeut gob. Neujak jok beuet mantong sikula hana meubeuôt, jih hai peungeut gob, tapi sabé keunong peungeut bak gob. Maka jih beuna sikula beuna beuet. Hana peue neujak banggakan, neukheun nyoe peugah huköm. Peugah keujadian di lapangan, meunyoe kon punyok sigam itam nyoe jeuet tek-tek malam nyoe. Tapi bèk sulet beuh. Panyang ubé rayeuk jih pangkat, meusé S1 nyang pat tacok bak Unimal hana masalah. Nyoe meunyangkot ngon hana agama. Adakala u Banda Aceh tacok S1, S2 Medan, S3 Australia, adakala u Amerika. Rhem hana, agama hana, keu Allah hana yo. Nyan lhèe boh S teutap praktek. Watèe jeuet keupala singoh. S1 seukut, ka abéh atra yatim. S2 sawit, ka abéh atra fakir miskin. S3 sampôh, seukut, sawit, sampôh, abéh iuek atra rakyat. Aci kon peugah that. Punyok sigam itam nyoe tek-tek malam nyoe meunyoe kon. Nyang keujeuet beuna agama, lheueh tapeurunoe agama aneuk beugöt tajak jok sikula, jeuet keu camat, camat meuagama. Hana jak cu péng rakyat. Nyoe nyang peunteng, nyoe nyang peunteng agama, Teungku meutuah, taudép lam donya siat sagai. 70 thon ka maté teuh. 1000 rupiah tacok péng gob, geutanyong, "Min aina? Dari mana uang kau dapat? Ila aina? Ke mana kau belanja?" Abéh teuh. Uroe nyoe jeuet cu ju, u laju. U laju. Maté keumas-keumas teuh singoh. Nyoe peugah haba neuduek huköm nunggu. Nyoe. Meunyoe taceumeucue Teungku meutuah nyan, cukôp binasa singoh. 1000 rupiah tacok atra gob, tatanggong jaweueb uroe nyoe memang lheueh teuh. Karena kon huköm Islam berlaku di Aceh, juga di Indonesia, banyak pengadilan, tapi keadilan tidak ada. Uroe nyoe jeuet glah deungon manusia. Allah geukirém dua droe malaikat. "Wa inna 'alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun." Dua droe malaikat, Teungku meutuah, sabé-sabé geujaga geutanyoe. Peue tapeubuet? "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah." Ubé dhui peue keubajikan teucatat mandum singoh han gadôh. Takalon ngon mata ulèe di hadapan Allah. "Wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Ubé dhui peue keujahatan pideuh singoh hana pat som. Uroe nyoe jeuet tasom, nyang keujeuet tanyoe nyoe ilèe nyang peunteng that lam agama, nyang peureulèe lôn peugah ma, akidah. Turi Po teu Allah. Ban ka taturi Allah, Teungku meutuah, timoh rasa sayang dan cinta keu Allah, timoh rasa yo keu Allah. Contoh, ureueng ineuk meuzina. Ikheun lé até, "Ya Allah, ka jeuet manusia hana ikalon, ya Allah, tapi Droeneuh kalon, ya Allah. Droeneuh teupeue peue nyang lôn peulaku, ya Allah." Nyan meunyoe tanyoe ka taturi Allah, Teungku meutuah, meurasa seulalu Allah na sajan ngon tanyoe. Nyoe mi meutuah. Walaupun hana ikalon lé manusia seupôt, taneuk cok, taneuk cu atra gob, jikheun lé até teuh, "Ya Allah, ka jeuet lé ureueng laén hana iteupeue lé manusia, tapi Droeneuh teupeue dan neukalon, ya Allah, han ék lôn peuleueh droe lôn singoh di hadapan Droeneuh, ya Allah." Ikheun lé até nyang ka turi Allah. Nyoe kunci, Teungku meutuah. Nyoe kunci. Nyoe kunci ureueng syiek lôn. Nyang keujeuet hati-hati meunyoe hana ileumèe. Hana peue na udeb di lôn donya. Uroe nyoe meusidroe hana teulah. Pajan teulah neuh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah salah sidroe syedara geutanyoe Paak bin Kurim. Barô teungku meutuwah meurô ie mata teuklik, padahai lahé bak mak taklik uroe jih. Ureuëng laén jikhém, meudeh até tawoe bak Allah beuteuseunyum. Geupeuleumah nikmat syeuruga lé Allah. Buet ridha Allah tapeubuet di donya. Gob nyang klik meurasa keuhilangan kareuna geutanyoe ureuëng gét. Nyoe bak lahé bak mak teuh taklik, teuh tawoe bak Allah lam keuadaan klik sit lom. Nuraka geupeuleumah lé Allah. Cukôp weueh udeb lam donya lagée-lagée nyan mak meutuwah. Hana makna. Udeb lam donya geubri watée lé Allah untuk tamita bahan mangat taudeb singoh, tasia-siakan udeb, tapeubuet buet nyang heuet droe teuh hana tangieng garéh agama. Nyoe nyang paleng peunteng mak meutuwah lam Islam. Nyoe keuh jeuet mak meutuwah ureuëng syik lôn. Kon han jeuet jak jok sikula aneuk, tapi agama bék neukeubah. Nyoe agama bék neukeubah-keubah. Lagée ureuëng jameun. Ureuëng jameun meunyoe han tatem jak beuet, di sikula bék kajak. Nyang jameun. Kon jeuet kafé, bék na peugah jak sikula jeuet kafé hana. Salah. Ka. Meunyoe hana kajak beuet, sikula bék. Nyan ureuëng jameun. Pulang program sikula uroe nyoe lôn kalon mi, lé salah hom ureuëng nyoe di lapangan na. Nyoe nyang sikula uroe nyoe na kana sikula internasional ikheun, lé bit hom. Beungoh jak sikula cok uroe siat istirahat, nyan sambong lé sikula malam peugah PR, watée untuk meurunoe agama meulimong tali. Beungoh jak sikula. Nyang kon internasional takheun kon inti, beungoh jak sikula. Seupôt jak les, malam PR pajan ibeuet. Pajan ibeuet. Geunyoe teungku meutuwah. Cukup bahaya uroe nyoe mi meutuwah. Aneuk SD hana beuet lé, aneuk SMP hana beuet lé, SMA ka laloe joh hana pulaloe. Nyoe kon han jeuet jak sikula, tapi agama bék neukeubah. Jak sikula, jak sikula laju. Agama bék neukeubah. Han seulamat neuh meunyoe hana agama. Contoh lôn peugah saboh teuk bah hana patéh. Karena nyan lôn peugah peungan beutungku meutuwah. Bék binasa tanyoe udeb lam donya. Ka. Tamé moto bak Seulawah nangko bak cok moto giléng, tawoe dari Banda Aceh. Tabaplueng moto 130 iplueng teubiet ampé. Hana rhem kiban hi moto teungku kiban hi tanyoe. Tapi meunyoe na rhem, sab teungoh taplueng 130 jeuet. Hab tawoe rigol he, sab tarhem, sa, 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 cukup mangat, seulamat teutrok teumpat. Meunyoe hana rhem, moto runyoh tanyoe-tanyoe phak. Peue makna? Meunyoe hana agama, duek jak peugah hayeu that droe jeuet, binasa, jeuet keu pancuri teuh dudoe. Ilong, meunyoe kon jeuet that tanda. Nyoe bah hati-hati teungku, bék ipeungaruh tanyoe lé donya. Bék teupeungaruh deungon keumeuwahan donya. Sikolah, jak laju sikula beumanyang, tapi jaga amanah Allah. Dikala tanyoe jeuet keu peumimpin, lewat tajak sikula manyang jeuet keu camat, jadilah camat nyang meuiman, camat meuagama. Bék pungo keu atra rakyat, atra tanyoe tajok keu rakyat. Jeuet keu bupati, bupati meuagama. Bék pungo atra rakyat, cok hak droe teumantong, bék taseuku atra gob. Nyoe nyang peureulée peunteng. Geujeuet mak meutuwah, Islam meurupakan saboh agama nyang geujok lé Allah keu Nabi geutanyoe bak malam Isra Mi'raj. Nyoe mak meutuwah. Nyan ban. Nyoe kana saboh teuk. Bunoe ka lôn cikot silapeh bak duek pajoh-pajoh bu. Neulok bak internet teungku meutuwah, bak HP jeuet, bak web. Nyan 2 minggu nyang ka likot, 2 Jumat nyang ka likot. Na sidroe akademi IAIN di Banda Aceh, nan jih Fuad Mardhatillah, cukup lagak nan. Ka ipeugah jinoe wacana teungku meutuwah ini peugah saboh teuk Islam di Aceh, Islam Protestan. Nyang kana Kristen Protestan, nyang kana Kristen Katolik, Kristen Protestan. Ini peugah saboh teuk lé Fuad Mardhatillah, Akademi IAIN di Banda Aceh, wacana Islam Protestan. Nyoe teungku meutuwah macam-macam keujadian gara-gara hana dasar agama. Nyang keujeuet, mak meutuwah, agama ikeue keu aneuk. Nyoe lôn peugah nyang teurakhir menyangkut agama. Poh padum ka? Peugah haba malam nyoe poh 1 tapiôh mangat, eh? Pupoh, ha, poh 12 ka jeuet. Disiplin peugah haba. Meunyoe deungoe ben jeuet leubeh-leubeh 2 jeuem. Nonton bola hana masalah kamoe agam, poh 2 barô mulai. Sambong watée 4.30. Harab watée suboh, ju seumayang tan, nyang ban-ban ju. Nyoe bola poh 2 pun hana mulai, nyoe meunan deungoe. Nyoe bola hana masalah adak jula karena kewajiban, nah. Peutimang ju beugöt. Bukan. Mak meutuwah ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Nyoe lah amanah terakhir. Neupatéh hana neupatéh lôn ka glah lôn ngon Allah. Ka lheueh lôn sampaikan amar makruf nahi mungkar. Meunoe lôn peugah bak droeneuh mak nyang terakhir menyangkut dengan agama. Neupeurunoe keu aneuëk uroe nyoe nyang han tem mita watée rayeuk. Lhée goe lôn ulang, beumeukumat. Neupeurunoe keu aneuëk nyang han tem mita watée rayeuk. Neupeurunoe keu aneuëk nyang han tem mita watée rayeuk. Contoh, sidroe ayah ka geuwoe bak Allah ka meuninggai. Geukeubah aneuëk ngon peurumoh lam keuadaan gasien. Aneuëk nyan mantong ubeuet mi, meubajée tan, nyang ban gasien geukeubah lé ayah. Di aneuëk nyan mi meutuwah ék iduek hana bajée, ibeudôh jak mita raseuki. Teutatanyong ho keuneuk jak aneuëk cék-cék that mantong nyan. Lak mita raseuki teungku. Hai peue mita raseuki mantong ubeuet teungku. Ayah ka geuwoe bak Allah teungku. Lôn geukeubah ngon mak meubajée tan teungku, geukeubah lé ayah lôn gasien ngon mak. Nyoe lak mita raseuki, hana peulaét ék lôn bloe bajée-bajée mon jak. Alheuh nyan ka rayeuk lom aneuëk nyan mi meutuwah, bungkôh bajée-bajée ijak, tatanyong ho keuneuk jak neuëk. Lôn jak mita raseuki teungku. Ka hawa lôn keu honda ngon lôn mandum ka na honda, ilôn hana pat lôn peuharab ayah ka geuwoe bak Allah. Gasien geukeubah kamoe ngon mak sapeue tan geukeubah lé ayah. Alheuh nyan ka rayeuk lom aneuëk nyan mi meutuwah, bungkôh bajée-bajée ijak, tatanyong ho keuneuk jak neuëk, lak mita raseuki teungku. Lôn ka rayeuk reuncana neuëk meukeuluwarga, hana pat lôn peuharab kamoe ngon mak geukeubah lé ayah lam keuadaan gasien. Ho-ho nyang tatanyong mandum bak babah nyang mita raseuki. Na tom neuteumé bak sidroe aneuëk jiklik watée tatanyong. Ibungkôh bajée-bajée that-that icok, ho keuneuk jak neuëk? Teungku, lôn neuk jak meutak iéleumé teungku, lôn neuk jak u dayah teungku. Ayah lôn hana geupeurunoe lôn agama rôh ubeuet teungku. Ayah lôn ka geuwoe bak Allah. Lôn hana geupeuturi Allah lé ayah. Hana geupeurunoe lôn hingga lôn uroe nyoe hana lôn turi Allah teungku. Ayah lôn hana geupeurunoe agama keu lôn, lôn hana tu'oh ibadah keu Allah teungku. Hana lôn turi teuh syarat teuh rukon lam ibadah. Lôn hana geupeurunoe lé ayah hingga lôn hana uroe nyoe teungku, hana lôn turi haleue dan hareuem. Ayah lôn hana geupeurunoe lôn teungku. Nyoe lôn beudôh lôn jak mita iéleumé teungku. Lôn nak meunyo lôn turi Allah, meunyo lôn tu'oh ibadah, meunyo lôn tu'oh haleue dan hareuem, lôn neuk kirém doa keu ureuëng syik lôn, bék lé geuazeueb lé Allah lam kubu. Na barang nyoe? Hana, hana peue nyang harab. Hana aneuëk nyang pungo watée rayeuk jak mita agama lé beuh. Nyang na tukang reuloh agama nyan le. Makanya dari ubeuet peurunoe aneuëk agama. Aneuëk nyan singoh hana ijak lé sikula meuseu. Abéh 'oh SMA na kala, kana agama rôh ubeuet, jeuet keu ureuëng meukat. Hai peungeuet gob. Céng ipeugét lagée gét, meulimong rupiah hai peungeuet gob, iteupeue singoh tanggong jaweueb di hadapan Allah. Aneuëk jeuet keu barang kapeue jeuet ijak u blang aneuëk nyan, kana agama hai jak tak ateueng gob barang kaho. Nyoe mi meutuwah ho nyang tajak beuna agama. Aneuëk jeuet keu bidan, bidan meuagama, iseumanoe bayi watée lahé, kareuna bayi watée lahé meuliga ngon darah, darah nyan najis, han suci darah nyan meunyoe kon ngon taseumanoe. Uroe nyoe kana ipeugah lé profesor dok. Ipeugah lé profesor dok, hai bi seumanoe lé bayi. Ipeugah gadôh keukeubeulan tuboh, meupeunyakét. Ureuëng jameun nyang hana buhuk aneuëk manyak seumanoe, hana sakét-sakét. Ilôn hai patéh lé akai keu teungku nyang ipeugah lé profesor dok nyan. Profesor dok mengatakan, bayi yang lahir sekarang ini tidak boleh dimandikan lagi karena berpenyakit dan hilang kekebalan tubuh. Nyan bèk neujak patéh. Payah seumanoe. Bukan tanyong bak droen hai. Bayi watèe lahé na meuliga ngon darah peue hana? Antom sagoe nyoe suci-suci mandum, gleh-gleh, lagèe lahé Nabi uroe jih. Nyan. Ladôm si teungku meutuah hana teutupak aneuk manyak. Ho tapéh teuseutôt, nyan ban ngop ngon darah ladôm. Di wajéb seumanoe, seumanoe nyan. Ho ka ibu-ibu bidan, bayi watèe lahé, hai ibu bidan, meuligan ngon darah. Darah nyan hai ibu bidan najis, han suci najis nyan hai ibu bidan, meunyoe kon ngon taseumanoe, hai ibu bidan pungo. Meunyoe na beungéh ibu bidan jeuet meurumpok ngon lôn teuk. Geuseumanoe bayi watèe lahé bak geupatéh takaphé peugah. Nyoe uroe nyoe ka lôn deungoe beurita saboh teuk, lôn jak pidato lam Pahan baroesa. Idéh lam Pahan Teungku bidan ka han tem lé, awak bidan han tem peusunat lé aneuk miet inong nyoe peugah meulanggar HAM. Nyan huköm kafé. Lam Islam wajéb peusunat. Nyoe basa gata wajéb poh boh. Ureueng agam wajéb, ureueng inong wajéb. Ma ureueng inong bék rhoh-rhoh, asai ka trok watée, cuti laju bék, ka lheueh. Nyoe ka ipeugah lé awaknyan uroe nyoe, hanjeuet lé peusunat ureueng inong meulanggar HAM. Ubé ôk tacuti, geuyue cuti lé Allah. Peue pasai meulanggar HAM. Adoh peutimang ata kafé suroe seupôt. Na ureueng-ureueng hana peusunat aneuk lé jinoe. Hai bu bidan, cukéh laju, cukéh laju geuyue lé agama. Adoh deungoe kafé suroe seupôt. Uroe nyoe meulanggar HAM. Aneuk miet hana ijak beuet, tadenda, hanjeuet denda-denda, meulanggar HAM. Aneuk i rumoh hana seumayang, hanjeuet poh-poh lé, meulanggar HAM. Pulang. Bak sikula aneuk miet iba sabé, iba nyoe iba jéh, hanjeuet denda-denda, HAM. Peurumoh iba lé gob, hanjeuet tham-tham, HAM. Soe po HAM? HAM ma nyan. Payah beumeunan tapeugah haba uroe nyoe. Bék jak peukafé-kafé tanyoe dua. Bék ka HAM. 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 Rui i droe. Ya, ku tige teuh. Nyoe uroe nyoe deungoe ka nyan dalam peugah. Hanjeuet tham-tham lé, HAM. Hanjeuet peue? HAM. Beureutoh nyoe nyoe teuh. Ca teuh, ca teuh, ca teuh. Gram teuh. Nyoe dah kudigil teuh. Ah, BBO ka meulanggar HAM. Keu kana jinoe neudeungoe-deungoe nyan mak kan? Hai bi peusunat lé ureueng inong peugah meulanggar HAM ka nyoe. Adak droeneuh mahasiswa-mahasiswa peugah, peugah nyan. Adak na meureumpok-meureumpok alam-alam makalah peugah nyan. Huköm syariat lagèe syariat. Bèk gadoh teuh kafé-kafé teupot. Meunyoe meulanggar ngon syariat, sipak kafé-kafé nyan u luwa keudéh. Nyoe ka hanjeuet lé koh boh ureueng inong, hanjeuet lé sunat ureueng inong meulanggar HAM. Pam dah peuduek talak, baru meulanggar HAM. Beutôi-beutôi huköm kafé droeneuh. Tanyoe na syariat droe, aneuk miet umu 7 thon geuyue seumayang, geuyue puasa. 10 thon han tem puasa, 10 thon han tem seumayang, geuyue poh, poh aja, kon poh apa nama, bèk sindek asoh meunyoe ka keueng ngi. Ha, tapoh bacut, tamat kulét pruet beuôk, meunyo teuingat bèk lé keubah seumayang. Geuyue lé agama. Jinoe hanjeuet lé. Ha. Buka oh basa lom tanyoe, ho ka, panyang malam nyoe. Islam makna deungoe, neupeurunoe keu aneuk, hana tem meunoe rayeuk, rayeuk. Ka woe bak sot lom. Islam, nyoe syukuri nikmat nyang ka geujok lé Allah uroe nyoe. Jaga Islam beugöt. Peurunoe agama keu aneuk, bèk sampai 20 thon keu ukeue. Nyoe ka lôn teumé beurita mak, nyoe han mustahil. 2020, reuncana awak Kristen. 2020, Indonesia nyoe akan dipeujeuet saboh nanggroe, diusahakan lé kafé nyan menjadi satu negara yang mayoritas Kristen. Uroe nyoe Indonesia, teumasok salah saboh Aceh, mayoritas Islam, le ureueng Islam, akan diusahakan 2020 lé awak Kristiani Aceh, teumasok salah saboh NKRI, Indonesia nyoe akan dijadikan mayoritas Kristen keu ukeue. Uroe nyoe 90% Islam. Leubeh. Uroe teuk 2020 reuncana awaknyan 90% kafé. 10% teuk tinggai Islam. Nyoe reuncana. Han mungken, han mungken han teujadi teungku. Mulai uroe nyoe SD hana beuet lé. SMP leubeh-leubeh lom, SMA leubeh-leubeh lom. Ka. Hana beuet lé, hingga hana turi lé toh nyang beutôi lé aneuk geutanyoe, toh nyang salah. Makanya singoh até trok aliran sesat, trok aliran kafé, iteurimong pakon, ulôn disodorkan deungon uang. Ijok péng 15 juta sapoh hai, duek-duek mantong pat 15 juta sibuleuen, han ka tem. Duek, ka kafé teuh. Nyoe cukup bahaya, mi meutuwah. Oleh karena nyan ureueng syik lôn, lôn lakèe 10 jaroe teuh ulèe, lôn gadè bak droeneuh mak-mak lôn. Bèk neubiarkan 20 thon keu ukeue aneuk Aceh nyoe lam kafé. Bèk neubiarkan aneuk Aceh nyoe 20 thon keu ukeue lam murtad, karena hana muphom lé agama mak meutuwah. Oleh karena nyan sigoe teuk Islam nyang geujok lé Allah keu Nabi geutanyoe bak malam Mi'raj, saban-saban geutanyoe jaga. Ka, saboh teuk nyang terakhir. Geukheun lé Allah, "Wa inni yauma khalaqtus samawati wal ard qad farradtu 'alaika wa 'ala ummatika khamsina shalah, faqum biha anta wa ummatuk." Nyoe geukheun lé Allah, "Bahwa sungguh lôn Muhammad bak uroe lôn peujeuet tujoh lapéh langèt, tujoh lapéh bumoe." Ka lôn peujeuet, hai Muhammad, bak uroe lôn peujeuet tujoh lapéh langèt, tujoh lapéh bumoe. Sungguh lôn peuwajéb 50 boh seumbahyang keu gata Muhammad, peudong lé gata dan umat gata. Dudoe tinggai limong boh ureuëng syiek lôn, siuroe simalam limong boh watée. Tapeubuet limong boh, meurumpok juga pahala 50 nyang ban geupeuleubeh lé Allah. Itanyong lé ureuëng tanyong, "Hai mi meutuwah, ubena nyang ka beudah-beudah ka trok SMS nyan?" Boh birau, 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 ha, birau, mé birau. Ha, bantu, bantu, bantu. Ha. Nyang ka hana lak tham, ilôn na lak tham. Na lak dot, ka lheueh birau, beu keu ureuëng tuha, kan nyan lôn peugah tanyoe. Meunyoe keudroe pih ka meugreb-meugreb, lôn bi mi, lôn peugah, "Nyoe manoe teuma?" Meunyoe watée keuneuk woe, lôn bi watée siat. Peumulia jamé. Bék salah deungon Allah. Hana meuseudon ka meugreb ka woe jih, hana masalah. Lôn ji dua aneuk jeuet. Hana idin, na idin, na idin. Na bubu, na beungèh lôn. Idin. Abukah, mak, boh deungoe beugöt beutôi. Ho tanyoe kara. En. Ibadah seubena ibadah nyang paleng tinggi martabat, ibadah sembahyang. Alasan? Meunyoe ibadah laén, haji, puasa, jakeuet geuteurimong lé Nabi bumoe melalui wahyu lewat Jibril. Tapi sembahyang langsong geupeuék droe keu Nabi keudeh. Meurumpok ngon Allah, Allah nyang jok, Nabi teurimong langsong, hana perantara. Begitu mulianya sembahyang. Makanya, akbarul kabair, seurayeuk-rayeuk dosa rayeuk, keubah sembahyang. Lhée goe Jumat meuturot-turot hana tajak bak Jumat. Seudangkan geutanyoe ka wajéb jak bak Jumat tanpa udhur. Nan geutanyoe nyang ka meutuléh bak buku stambuk mukminin, geuli nan nyan lé Allah, geupeuduek bak buku stambuk munafikin. Salah sidroe munafék, nyang keu ureuëng hana jak bak Jumat. Rayeuk masalah deungoe. Rayeuk masalah. Ubena seumbahyang nyang paleng tinggi martabat, seumbahyang Jumat. Nyang keudua, seumbahyang suboh Jumat. Nyang keulhée, suboh-suboh watée laén. Nyang keupeuet, seumbahyang asar. Nyang keulimong, seumbahyang isya. Nyang keunam, seumbahyang leuhô. Nyang keutujoh, seumbahyang mugreb. Dari segi nilai dan martabat, nyang paleng tinggi, seumbahyang Jumat. Dua boh alasan mantong lôn peugah, sip watée. Pertama, Allah Taala neupeugét saboh teumpat di langét, namanya Baitul Makmur. Tieb-tieb Jumat geuisi lé 50 ribée droe malaikat. Hana teubiet-teubiet, tieb-tieb Jumat. Peubuet geuh malaikat nyan meuploh-ploh ribée dalam Baitul Makmur. Geumeudoa, peue doa geuh? Allahummaghfir liman ightasala yaumal jumu'ati wa hadara ilaiha. Ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng nyang manoe Jumat dan geujak bak Jumat. Nyan rupa jih cukôp meuhai ureuëng jak bak Jumat, Teungku meutuwah ureuëng syiek lôn. Rôh lam doa para malaikat. Tamanoe, taneuk jak. Nyan gohlom tajak. Nyoe tajak eunteuk meurok nyan geupeugah, meurok awai phon tajak, pahala saboh unta. Keureubeuen seolah-olah keureubeuen saboh unta. Ka bék tapeugah nyan ilée. Nyan ban, tanyoe ureuëng manoe Jumat tajak bak Jumat, tabeurangkat, nyoe doa rôh lam doa para malaikat. Maka jih cukôp meuhai yum ureuëng jak bak Jumat. Nyang keudua, Nabi Musa bak siuroe geujak bak saboh gunong geukalon sineuk aneuk batée cukôp lagak, cukôp indah, cukôp raya aneuk batée nyan. Tahe Nabi Musa, geukheun lé Allah, "Musa, peue tahe that Musa?" "Ya Rabbi, hantom lôn kalon aneuk batée cukôp raya, cukôp indah ya Rabbi." "Na ajaéb Musa?" "Ajaéb ya Rabbi." "Musa, lôn peuleumah nyang leubeh ajaéb lom bak gata jeuet Musa?" "Jeuet ya Rabbi." Geubuka aneuk batée nyan lé Allah, na sidroe manusia teungoh ibadah keu Allah lam aneuk batée nyan. Geukheun lé Musa, "Hai hamba Allah, duek na treb gata ibadah lam aneuk batée nyoe?" Jiseuôt hamba Allah lam aneuk batée nyan, "700 thon Musa." Teukeujot Musa. Geukheun lé Allah, "Na ajaéb Musa?" "Ajaéb ya Rabbi." "Peu kheueh syeuruga nyang akan neubri keupada hamba Droeneuh nyoe meuleubèhi syeuruga keupada rasul Droeneuh ya Allah?" Geukheun lé Allah, "Musa, lôn peuleumah nyang leubeh ajaéb lom bak gata jeuet Musa?" "Jeuet ya Rabbi." "Musa, bak akhé nanggroe singoh, bak nanggroe nyang ka toe ngon kiamat singoh, lôn bangkét sidroe rasul, nan rasul nyan Muhammad. Lôn bangkét umat Muhammad. Lôn jok dua rakaat seumbahyang Jumat, apabila jipeubuet dua rakaat seumbahyang Jumat nyan lé umat Muhammad, maka pahala dan nilai melebihi Jadi, 700 thon hamba lôn ibadah lam adeueb batée nyoe, hai Musa. Neukheun lé Musa, "Ya Rabbi, neupeupanyang umu lôn, ya Rabbi, beumeureumpok seumbahyang Jumat ngon umat Muhammad, nyang ban leubeh umat Muhammad. Seumbahyang Jumat nyang tapeulaku dua rakaat uroe Jumat uroe syik lôn. 700 thon hamba Allah ibadah lam adeueb batée," até neumeukalam ngon Musa. "Le pahala dua rakaat seumbahyang tanyoe umat Muhammad uroe Jumat nyang ban neubri leubeh lé Allah keupada geutanyoe umat Muhammad nyang han tatem jak bak Jumat pakon." Mak, ureuëng agam-agam inoe Blang Weu nyoe na geujak bak Jumat mandum? Hana lôn deungoe ureuëng agam, droe lôn tanyong. Na geujak mandum? Ladôm hana, eh? Nyak, na geujak ureuëng agam inoe, na geujak mandum u Jumat nyak? Hana, yik roh yah gata nyang hana nyan. Hai buka, jih hana wajéb jak bak Jumat, ureuëng inong, aneuëk miet, lamiet, agam pungo. Teuma na le Blang Weu nyoe nyang pungo-pungo? Hana, buka. Nyan, meunoe reusyik lôn. Ka, nyoe lôn wasiet, lôn peugah bak droeneuh. Hai, sibrok-brok ayah, sibangai-bangai yah, beujeuet keu wali nikah aneuëk. Watée aneuëk tapeunikah. Nyan sibrok-brok yah, sibangai-bangai yah, beujeuet keu wali nikah aneuëk. Ilôn yakin lôn, di Blang Weu nyoe bandum ayah jeuet keu wali, wali harta. Buka ho aneuëk dara-dara, pat aneuëk dara inoe ra? Takira na ju lam kawan inan. Nyoe seuôt nyang dara-dara mantong. Nyang dara masa Belanda bék seuôt. Hai ureuëng geutuha kan dara masa Belanda. Nyoe aneuëk dara-dara lôn seuôt lagée lôn tanyong neuk beuh neuk. Gata ka trok watée nikah neuk, kana linto teuh. Hanjeuet geupeunikah lé ayah neuk, kareuna ayah hantom geujak meuseujid, ayah hantom geuseumayang. Na malée gata neuk? Aneuëk dara, aneuëk dara, na malée gata neuk? Malée, ih, ho yah-yah pungo ka, malée aneuëk. Pana carông sibak ma aneuëk. Nyan na phay hadih lom, "Tanakahu wa tanasalu." Meunikah lé gata, ma aneuëk beuleu-leu. Dumna le, 12 thon, 14 aneuëk. Nyan bak ma aneuëk. Kon hanjeuet. Nyoe Teungku, buka ho ayah-ayah lôn. Meunyoe watée nikah aneuëk hanjeuet tapeunikah keudroe teuh, nyoe meuhi aneuëk geutanyoe lagée aneuëk bajeueng. Aneuëk bajeueng, aneuëk hareuem, aneuëk luwa nikah. Ijih hana wali jih. Geubansa keumai, hana yah hai. Ka. Óh watée peunikah, barô sah nikah aneuëk bajeueng nyan, geupeunikah lé hakim. Wali hakim. Teuma tanyoe na yah. Sehat yah hai. Hanjeuet tapeunikah keudroe teuh. Kan bah makna hana yah. Meunyoe meunan aneuëk geutanyoe watée nikah, ayah hanjeuet geudong keu wali, meuhi aneuëk geutanyoe lagée aneuëk bajeueng. Meuhi lagée aneuëk bajeueng. Sigoe teuk, meuhi lagée aneuëk bajeueng. Nyan nyai tamong lam ulée nyan. Peumuphom. Nyang meunyoe lagée nyan tapeugah hai tamong biet-biet utak nyan. Malée teuk mi. Aneuëk droe teuh dumpui droe teuh. Ban tanyoe ka gob peunikah, hanjeuet tapeunikah keudroe teuh cukôp malée teuh. Ho aneuëk dara lôn neuk, yue jak ayah neuk meuseujid neuk. Peugah ayah beugét-gét rot ie mata neuk bak ayah neuk. Peugah neuk ayah neuk jak meuseujid, ayah lôn ka rayeuk ayah. Meunyoe sibit trok meuseujid payah peunamon hana peue ayah, di lôn telepon ambulan lôn jak cok droeneuh ayah. Peugah bak ayah beugét-gét. Nyak bah? Sabab na ayah hanjeuet jak meuseujid. Yah mo. Nyang na carông teuh bak maneueng tu kan. Igoe cap monyet dua jamu langkeh, igoe nyan cap monyet peuet nyak na keukuatan ganda. Alah, ayah beuh. Geujak meuseujid nyang ka-ka kheueh nyang goh bék lé. Lôn peugah bunoe, ureuëng nyang gét keu ureuëng hana salah, bandum hana salah. Bék malée aneuëk watée nikah, jak meuseujid. Neupulom puasa karab, neujak lam puasa mantong, béh puasa neupiôh lom. Ah, puléh-puléh pungo neuh. Ka nyoe meunan jih saka puasa ka peunoh meuseujid teungku. Habéh puasa keu sithon sibuleuen neumeugama. Habéh nyan neuboh lom, neucok lé sibuleuen. Paih teungoh-teungoh hana neucok maté, nyan nyang paih that. Gleh neumeuta ni na. Bukah nyan perjalanan inti daripada Isra Mi'raj. Makanya, mi meutuwah ureuëng syiek lôn seumbahyang, perjalanan nyoe merupakan inti daripada perjalanan Isra Mi'raj, neujok seumbahyang lé Allah siuroe simalam limong boh watée. Leubeh-leubeh seumbahyang Jumat cukup mulia. Ka. Nyang keunyan neupeugah lé Rasulullah, seumbahyang watée geutanyoe peubuet seumbahyang, nyan tanyoe watée tarukuk, watée tasujud, seolah-olah meunyoe na dosa tapeuduek inoe bak kok teuh, watée tarukuk dan tasujud berguguran dosa geutanyoe. Gleh. Lam saboh hadis teuh neupeugah, seumbahyang limong ibarat tanyoe mi meutuwah paih bak pintoe rumoh teuh na krueng. Nyoe pintoe rumoh teuh. Nyan langsong tabuka pintoe rumoh, krueng laju. Siuroe simalam limong goe tamanoe lam krueng. Na kuto teuma meuda? Meunan kheueh tamsil seumbahyang siuroe simalam limong boh watée, menggugurkan akan dosa. Maka jih geupeugah adalah Rajab buleuen peugleh tuboh. Ngon peue tapeugleh tuboh? Ngon ibadah seumbahyang. Ka. Ka gleh tuboh lam buleuen Rajab, nyoe ka jinoe tatamong Syakban, bék na salah malam Hamèh nyoe nisfu teungku nyoe. Nyoe gurée. Malam Hamèh nyoe sang bék na salah, ha? Nyoe nisfu Syakban. Nyoe Syakban buleuen peugleh até. Bék brok-brok lé até. Bék na deundam. Nabi neupeugah, "Al-mu'min laisa bihaqud." Ureuëng mukmin hana sifeuet deundam lam até gobnyan. Meunyoe na sifeuet deundam, nyoe bék peugah droe ureuëng mukmin. Dusta. Munafék. Hana sifeuet deundam lam até ureuëng mukmin. Selisih paham itu biasa. Geutanyoe bék gara-gara pilkada baroesa teungku meutuwah, piléh peumimpin, yah meukoh hubungan ngon aneuk, apa meukoh hubungan ngon keumuen, di ayah kheun, "Kon aneuk kée nyan, pakon? Kon blah kée sabab." Nyoe meunan jih. Nyoe teungku cukup bahaya, gara-gara pilkada beungéh keuluwarga hana peumeucap. Geutanyoe beubijak ureuëng, beucarông, bék bangai sabe-sabe. Lheueh bangai ngeut teungginggi peurako dum lom. Lagée tanyoe main bola politik, politik sikeujam. Ék lumboi sa teunak lumboi dua, ék lumboi dua teunak lumboi lhée, ék lumboi lhée teunak lumboi peuet. Tika meunan, ka meutanyoe mantong beurangkapat seluruh dunia, politik itu kejam. Si peubrok gob mandum-mandum. Ah, lheueh nyan, lagée uroe nyoe nyoe. Ka meunang, ka sidroe geupiléh lé Allah, toh nyang geujok lé Allah peumimpin geutanyoe. Syukur, nyan peumimpin nyan geutanyoe, meunyoe di Aceh Utara soe uroe nyoe. Nyan peumimpin masyarakat Aceh Utara. Kon peumimpin seubahagia. Lagée main bola, meunyoe teungoh main bola deungon meutuwah lôn meusu stopper. Ipeuék bola blah lôn lé lawan. Bola lewat, ureuëng hanjeuet lewat. Lewat ureuëng, bola hanjeuet lewat. Kiban cara bék ilôp. Lewat bola, ureuëng drop. Ka kon drop, sipak beumeujukak rudai. Kartu mirah, beu kartu mirah. Pokok jih bék ilôp bola ilée. Eunteuk lé meusipak-sipak pampom. Lé main bola nyan nangis. Umat mak jaroe lôn kamoe awai lom. Meunan jih. Ka seb tameupaké syedara lôn. Ka seb tameupaké di Aceh. Teungku, mak-mak lôn, ayah-ayah lôn ka seb tameupaké, Teungku. Ka seb tameupaké, tameusaboh até, Teungku, demi Aceh. Tanyoe ureuëng mukmin hanjeuet deundam-deundam. Al-mu'min laisa bihaqud, hana deundam sifeuet ureuëng mukmin. Ladôm na keujadian mi ureuëng inong. Ideh bak ulôn tuan, daerah lôn na langsong beuet meunasah dayah daerah Bireuen. Watée keuneuk tôb beuet biasa lôn bi naseuhat biôk. Lôn meugét-gét, bék beungéh-beungéh tanyoe tatamong Ramadhan dikeue, meunyoe hana gét até, jinoe tapeugét até, hana tameugét-gét, hana arti taibadah lam Ramadhan. Na sidroe ureuëng geuklik, mi meusok-meusok geuklik. Teungku, kon hana lôn teumeung gét, Teungku. Uroe jih teunak lôn, Teungku. Lôn iteunak, mak iteunak, yah iteunak, nek-nek lam kubu Teungku iteunak, bandum mantong boh kuru lôn, itungkét Teungku bandum. Hai lôn ba Teungku, mantong meukumat Teungku, mantong meukumat, pat meukumat ilée. Nyoe Teungku geuthok-thok dada, mangeutém meugét. Teungku. Mantong meukumat, Teungku. Mantong meukumat. Hai ma, hai, pat meukumat. Meujroh-jroh, meugét-gét syedara lôn. Nyoe biet cit hana meugét-gét. Nyoe nisfu Syakban malam Hamèh. Sibeurang kasoe nyang peuputôh-putôh silaturahmi, bék na harab Teungku meutuwah peungampunan Allah. Bék na harab surat amalan droeneuh, buku catatan geupeuék lé Allah, geutiek lom keunoe han geuteurimong lé Allah. Hana peue neuk peutimang. Salah sidroe meutuléh, Teungku meutuah, bak pintoe syeuruga, geupeuhareuem tamong syeuruga ureuëng peuputôh silaturahmi. Nyan meugét-gét. Bék-bék ôk masalah meupaké na lôn Teungku, senter masa Beulanda, mén masa Jepang, eunteuk uroe nyoe mantong. Neuturi senter masa Beulanda, mén masa Jepang, sentimen. Ka meuploh thon ka, geutak tanda, nyang geukheun bak aneuk keu lom neuk, bak rumoh nyan bék kajak-jak neuk, dari uroe jih kon indatu tanyoe nyan beungéh, neuk bék kajak, neuk bék kajak, nyan ban ureuëng até geuh. Hana pun nyang peutimang, Teungku meutuah. Nyan meunyoe memang na meubeungéh-beungéh mantong, rhot ie mata neuh malam nisfu Syakban. Ngop teuôt neuh rhot ie mata, bék tapeugah bulu ija. Ngop teuôt neuh, nyan dum rhot ie mata neuh, neuklik bak Allah. Hana geupeureumeun klik droeneuh. Hana geuteurimong doa lé Allah, hana pun nyang klik. Meunyoe mantong peuputôh-putôh silaturahmi. Oleh karena nyan 10 jaroe ateueh ulée lôn gadée mak lôn. Mandum tanyoe peureulée keubahgiaan, mandum peureulée keupada keuseunangan, i donya teuntram jiwa, singoh tawoe bak Allah bahagia. Han bahagia ureuëng nyang na sifeuet deundam lam até geuh. Ka jeuet meugét-gét na lé beungéh-beungéh. Nyan na lam kawang saya beungéh-beungéh. Na keuh. Nyang geu-eu lé pat iduek jih, dikeue droe keu likot. Nyang keu nyan buet ngon seupôt. I donya kon hana bahagia na, hana patéh. Jinoe teungoh taduek-duek meuseu. Nyoe teungoh taduek-duek lagée kamoe pat teungoh duek-duek teungoh khém-khém, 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 khém-khém. Trok teuk ureuëng nyang musôk nyang beungéh teuh. Nyan teungoh takhém-khém Teungku, ikrok jom. Pah, kujak jak jih keunoe. Cit langsong laju dam-dum jantong teuh, hana teunang jiwa ureuëng na deundam. Bék neuk peugah kon nyan. Ban deuh ta-eu ureuëng nyang lawan geutanyoe, langsong tung, tung, tung jantong. Langsong ka teubiet u luwa jantong teuh. Hana keuteunangan ureuëng nyan. Nyang geu-eu nikmat gob nyan bék hana paih gobnyan, lagée droeneuh lôn rineueng. Neujak neu-eu bak rumoh gob na goroden. Goroden ikheun nyan bak pintoe-pintoe? Ija goroden. Neu-eu puasa nyang ka leupah meulaén goroden, puasa nyoe ka laén lom, ka meukhot-khot bak dudu. Pane péng, saban lagée lakoe droe cit, lagée lakoe droe keuh cit, meugaji tan. Pane péng nyan, ka meupék-pék keu gob. Gob bloe kulkas bak rumoh jih, droeneuh leupie sagoe nyoe hana peurusan. Nyoe Teungku, geutak le nyan, na meuingi nikmat gob, bahkan mita jalan kiban cara beugadôh nikmat bak gob, hana peurusan. Geutanyoe ureuëng mukmin ka meunan. Dikala na nikmat, dikala na nikmat geubri lé Allah syedara teuh, beuseunang teuh. Alhamdulillah ya Allah. Hana nikmat syedara lôn ka ibloe Honda baru, lôn peulaén deungon ipeuék lôn-lôn teuga. Nyoe meunan. Nyoe gob bloe Honda, gob bloe moto, tanyoe meukhot-khot bak taduek hana peurusan. Bék na bak geutanyoe. Na deungoe mi? Bék na lé beungéh-beungéh nyan. Hanjeuet. Karena pakon? Han geuteurimong doa lé Allah Subhanahu wa Taala. Bak malam Baraah, malam nisfu Syakban, malam neuteurimong, neupeuék ubena amalan geutanyoe lam sithon mi meutuah. Maka jih, mari saban-saban tapeugleh até. Teuma até nyang hana gét, lôn peugah mantong di antara peuet boh tanda saboh mantong. Teuma pat tatanda até nyan hana gét, Teungku? Saboh mantong lôn peugah tanda. Alla tajida minadz dzunubi mafza'an. Hana meurasa yo keu Allah dikala berbuat dosa, nyoe até hana béreh. Lôn ulang, dikala tanyoe taberbuat dosa, hana taseumayang meuseu, hana tapuasa, taupat gob macam-macam, hana meurasa yo keu Allah, maka nyan até hana béreh lé. Aci cayeueng bak droe siat. Na beutôi mantong até lôn peue hana? Meunyoe mantong beutôi, yo watée tanyoe taduek peubuet dosa keupada Allah. Ka mak meutuwah. Jadi, buleuen Syakban nyoe buleuen peugleh até. Mari saban-saban tameujroh-jroh. Nyang ka-ka kheueh, nyang goh bék lé, deumi meurumpok ridha dan kasih sayang Allah. Na pakat mak? Ka. Ka gleh até lam Syakban? Mari saban-saban tasong-song Ramadhan ukeue, buleuen peugleh jiwa, buleuen peunghapus dosa. Nyan mak meutuwah. Taibarat tuboh geutanyoe peureuseh lagée siôn keureutah nyang ka meucoret-coret dum. Siôn keureutah nyang ka meutuléh ngon polpen ijo na, polpen itam na, hana tateuoh piléh keureutah. Tacok teuh dudoe Tipp-Ex, tahapus ngon Tipp-Ex mandum ubena putéh keumbali gadôh daweuet nyan. Meunan kheueh tamsil Ramadhan. Ramadhan buleuen peugleh jiwa. Ubena dosa geupeuamphon lé Allah apabila geutanyoe beutôi-beutôi tajaga puasa. Nyoe beutôi-beutôi tajaga puasa ureuëng syiek lôn. Puasa saboh ibadah. Beurati tanyoe meunyoe hana tapuasa dosa, kon dosa ubeut, dosa rayeuk nyan. Nyoe bék cuba-cuba bantu ureuëng hana puasa. Nyoe lam gampông mi meutuwah ayah lôn, droeneuh meukat bak keudè. Neuteupeue na sidroe ureuëng meuseue-seue nan geuh barangkasoe jeuet. Ijih sihantôi jipuasa. Ijak bak droeneuh jak bloe rukok uroe, neupeubloe rukok. Kareuna ijih hana puasa, neuteupeue jih hana puasa, neupeubloe rukok. Nyan dosa hana puasa jih ka na droeneuh. Nyoe bék cuba-cuba teungku. Sibarangkasoe jibantu maksiet walau deungon saboh kalimat, maka meusyarikat dosa nyan. Contoh, na saboh keulompok ureuëng ikheun bak tanyoe, "Teungku, pat tameu'en judi Teungku bék idrop lé peulisi?" Tanyong bak lôn meuseue, "Teungku, pat tameu'en judi bék iteumé lé peulisi?" Geupeuleumah teuk, nyan sagoe nyan ka jak lam umpung bui nyan hana hantom jak peulisi keunan. Tapeuleumah teumpat sagai tanyoe. Nyan dosa judi ka na tanyoe. Nyoe bék cuba-cuba teungku meutuwah. Nyan, bék cuba-cuba. Ta-eu ureuëng. Ka. Ijih hana puasa, ijak bak tanyoe jak bloe meuseue kapu, kué. Tapeubloe. Dosa hana puasa ka na tanyoe bak taduek-duek. Nyoe beuhati-hati ureuëng syiek lôn. Kana pakon bantu maksiet nyan. Hanjeuet bantu maksiet. Ka, nyoe cukup bahaya. Nyan lam puasa, meunyoe puasa barangkasoe, jaga puasa nyang hék teuh. Jaga lisan, bék roh mengupat. Jaga lisan, bék roh seumulet. Jaga lisan, bék roh macam-macam. Nyoe teungku meutuwah, bék upat gob, bék sulet. Nyoe cukup bahaya sulet cit. Nyoe peulom kana HP uroe nyoe cukup jai ureuëng sulet. "Assalamualaikum, waalaikumsalam, pat neuh?" "Empat keudè," padahai rumoh. "Assalamualaikum, waalaikumsalam, pat neuh?" "Nyoe ka u Banda siat." Padahai rumoh geuh, yö keu jak cok utang lé gob. Nyoe keuh nyoe urusan gara-gara HP uroe nyoe teungku meutuwah. Cukup bahaya HP teungku meutuwah nyan. Sulet binasa ibadah. Contoh meuseue, ijak ureuëng uroe puasa jak tanyong bak tanyoe. "Assalamualaikum, waalaikumsalam. Teungku, neubi lôn utang péng sa 200 ribée." Péng na lam kée. Tapeugah teuk, hana péng. Binasa ibadah. Sulet. Teuma kiban cara teungku meunyoe tapeugah na péng, taputang, hana tamé woe lé péng nyan, hai bayeue lé. Pokok jih sulet hanjeuet. Cara tamita, sulet hanjeuet. Tapeugah, "Ah, neubi lôn utang péng sa 200 ribée, hanjeuet lôn bi keu gata utang péng." Meunan jih tapeugah, beungéh, urosan jih. Ada kala tapeugah aju, "Hai, neubi lôn utang péng sa 200 ribée." "Hai, hanjeuet hana, hanjeuet lôn putang, that peureulée péng." Nyan jeuet cit, han sulet teuh. Kiban peureulée? Meunyoe hana peureulée, padum tamita péng nyan. Nyoe péng na lam kée, neubi utang péng 200 ribée, hana péng teungku. Meulimong tan, péng na. Binasa ibadah. Nyoe beumuphom iéleumé meutrok keunan, maka jih geujak beuet. Nyoe teungku meutuwah, nyan upat. Contoh, bak siuroe Rasulullah, deungoe beugét mak. Nabi geudong geuduek-duek ngon Aisyah, trok sidroe jamé. Cukup itam ureuëng inong mi meutuwah. Cukup pijut, cukup panyang. Meunyoe panyang tapeuduek piala panyang, gobnyan juara panyang. Meunyoe tapeuduek piala pijut, pih gobnyan juara pijut. Tapeuduek piala itam, lumboi sa itam, gobnyan cok piala itam. Jadi trok bak siuroe bak Rasulullah teungoh geuduek ngon Aisyah, na peue geutanyong hai. Aisyah teungku meutuwah teungoh-teungoh Nabi geupeugah haba ngon ureuëng inong nyan, teuseungéh lé geukhém, teuseungéh lé geukhém. Dudoe teuh lé geuwoe ureuëng inong nyan geutanyong lé Rasulullah, "Aisyah, pakon teuseungéh that gata Aisyah?" "Meunoe ya Rasulullah, lôn kalon ureuëng inong nyan cukup itam Rasulullah, hantom lôn kalon meureuka." "Aisyah," geukheun Rasulullah, "gata ka tameuupat Aisyah." Teubiet Aisyah lakée meu'ah bak ureuëng inong nyan. Seutôt ureuëng inong lakée meu'ah Aisyah. Tapeugah itam, keu ureuëng itam buka. Hai. Ureuëng that itam. Trok keu tanyoe takheun ju. Hai, that itam ka gob. Ha meungéh. Beungéh hi. Nyang itam nyan kon galak droe ka geupeugét lé Allah Taala. Meusidroe hana galak ureuëng itam. Angoh ka na geupangoh lé Allah, keu angoh keudroe nyan. Nyan. Meuseue. Takheun na sidroe ureuëng. Ha, capiek geuh. Takheun teuk hai peue ka teupeue kah apa jih teuk geujak bunoe hana saré jalan. Duek-duek limbo jalan. Nyan upat. Nyang keujeuet jaga lisan, jaga lidah beugét lam puasa. Meunyoe puasa barangkasoe, tapi jaga lidah bék binasa puasa. Nyoe nyang di. Ulôn droeneuh ureuëng inong teuka na meutumpok nyan, poh lheueh-lheueh asa biasa ka neuduek bak saboh jambo nyan. Neuproh hai. Jadi bak kamoe na jambo saboh ikeue rumoh, kon jambo mupat, jambo proh hai. Ameusapat ninan bak lewat sidroe linto. Hai, linto barô goe nyoe keuh linto pamaé. Ha, pamaé rumoh nyan ka ngieng. Linto kiban hi, hana igoe trét. Ka tameulai, ka tameulai, ka tameulai. Aju, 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 tanyong kakeueng geusok lé po jih. Nyoe keuh. Hana tom ta-eu ureuëng meunan, gura keudeh linto. Kakak nyan dah sambông-sambông laju, teuka meusambông. Aci peugah kon. Nyang meunyoe muda-muda lagèe nyan, na umu 70 thon, man 70 thon hana puasa kan, kan? Meusaboh puasa hana geuteurimong lé Allah. Nyan bah hati-hati Teungku, bèk puasa meukeuleuh, nyang keujeuet Teungku meutuwah tanyoe hana makna ibadah. Pakon? Karena hana ileumèe. Nyoe kunci, lôn tanyong bak droeneuh sikrek teuk mak. Hai. Na boh kayèe hana bak? Boh kayèe hana bak, na? Bak kayèe hana boh? Nyan na, nyang berarti carông nyan. Hana boh kayèe hana bak, mustahil na boh kayèe hana bak. Sebagaimana mustahil na boh kayèe hana bak, meunan cit mustahil na fadilah ibadah bagi ureueng hana ileumèe. Pakon? Karena ileumèe ibarat bak kayèe, sedangkan amal ibarat boh kayèe. Puasa ibarat boh kayèe. Seumayang ibarat boh kayèe. Jakeuet ibarat boh kayèe. Haji ibarat boh kayèe. Ileumèe teuntang puasa ibarat bak kayèe. Nyoe mi meutuwah. Nyang keujeuet keunan neukalon. Ureueng seumayang sabe-sabe geuseumayang. Bahkan tahajud, sunat duha, sunat nyoe sunat jéh, buet-buet meulingkeue peuraturan Allah gobnyan ikeue. Peupake gob lam gampông gobnyan ikeue. Peuseuek tanoh blang gob gobnyan ikeue. Seumayang, tula calo. Pakon? Hana makna ibadah. Pakon? Karena hana ileumèe Teungku meutuwah. Puasa sabe-sabe na puasa. Padahai geupeugah lam ayat, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai ureueng-ureueng meuiman, geupeuwajéb ateueh gata puasa, sebagaimana ka geupeuwajéb keupada ureueng-ureueng nyang awai. Keupeue hikmah? La'allakum tattaqun. La'alla dalam Al-Quran tahkek makna, pasti ngon puasa jeuet keu ureueng takwa. Pakon teuma tanyoe meuploh-ploh thon ka tapuasa, han jeuet lom keu ureueng takwa, puasa hana tajaga. Nyoe Teungku meutuwah bèk anggap remeh nyoe. Bèk na anggap remeh. Saboh nyang paleng bahaya, ladôm ureueng hana geupike hana peue-peue. Tapuka puasa ngon atra hareuem. Puasa ibadah. Buka puasa juga ibadah. Tabuka puasa ngon atra hareuem, péng gob, péng hareuem. Ngon nyan tabloe makanan buka puasa. Hana geuhasi puasa lé Allah. Nyoe beugét that Teungku, hana peue neuk bangga-banggakan, neuk bloe nyoe, neuk bloe jih, eungkôt raya ngon atra hareuem. Hana arti puasa. Puasa ibadah, berbuka juga ibadah. Tidak diterima oleh Allah kalau kita berbuka dengan yang haram. Nyoe beumuphom. Nyang keujeuet, tula calo tapuasa, maté teuh, taharab maté sampoe ngon tuha teuh, hana ibri hikmah lé puasa nyan. Han trok-trok keupada tingkat takwa. Kiban makna takwa? Ha, menjunjung tinggi perintah Allah, meninggalkan larangan. Larangan Allah sabe-sabe tapeubuet tanyoe. Pakon? Hana hikmah puasa karena hana ileumèe. Nyang keujeuet mak meutuwah jaga beugét. Ha, 10 ya awai rahmah, 10 teungoh maghfirah, 10 ya akhé itqum minan nar. Maken 10 ya akhé lagèe Nabi geutanyoe, tanyoe umat Muhammad, 10 ya akhé tamah, tamah 10 ya akhé. Tanyoe kon biasa, ureueng inong phon. Asai ka 10 akhé ka hana lé jak meulasah-meulasah meuseujid. Peue? Apa gak kueh? Ka lheueh geupeugah lé Nabi, 10 ya akhé itqum minan nar. Geupeuleupah daripada apui, don dok lok lam apui. Nyang kui deh bak lôn kalau ureueng inong bu. Asai ka 20 watèe, ka hana deuh ka. Peugah kueh biôt tu, iwoe meulintèe, sang-sang meulintèe tari geutat. Itu kan khem sih. Nyang ku alasan keu meulintèe, peugah kueh keu meulintèe, sang-sang hayu that meulintèe. Dan na deungoe umi, bèk peungeut lé jén tanyoe. Bèk peungeut lé syaitan. 10 ya akhé that taharab, itqum minan nar, geupeuleupah daripada apui, geuthat ya di nuraka. Idong kan, maken akhé Nabi geutanyoe maken teuga ibadah, geutanyoe umat maken akhé maken hana ibadah. Pat sit tapeugah tacok contoh Nabi tanyoe. Nyoe, na deungoe umi? Buka. Nyan meuseue. Ibadah puasa nyan ibadah wajéb. Na lakoe hana puasa, jeuet tapeuduek bu keu lakoe teuh? Ha. Meuseue ikheun, hai, meunyoe han katem peuduek bu, ijo talak ka peugi. Ka keu ijo. Ha. Berarti taat that keu Allah dah nah. Ha, meuseue ikheun lé lakoe, hai, peuduek bu. Meunyoe hana kapeuduek bu, kutaleuek. Nyan kiban? Angsang mangat that mita lakoe. Nyoe gohlom ka nyoe. Nyoe na keujadian di bak lôn. Lôn teupeu nyan pakon Teungku, lôn na pernah jeuet keu teungku imum lam gampông uroe jih. Watèe keadaan darurat, keuchik teungku imum gampông lôn payah plueng. Payah jungkat ruda ju lé ho geuplueng ho. Tinggai lôn, pakai tulông teungku imum, ubena masalah ureueng tuha lam, ureueng masalah lam gampông, dah teumé depu, depu, depu. Bebek ôk sabab meunan tanyoe. Ya ladôm ureueng siat jak bak teungku imum. Hana pré pakai nyang peurumoh. Siat ka jak, 3 minggu sigoe ka bak teungku imum. 3 minggu sigoe bak keuchik. Aneuk dithon saboh, alah pakai bang karu. Pakai, pakai. Aneuk siat Aceh. Ke aneuk nok. Ka meudeh ka karu nyan, nyan mubek aju keudeh. Nyoe ka pakai, pakai. Aneuk, aneuk. Ha, meutali hi pi, la talis, ha, tali. Ka? Meunoe Teungku na keujadian. Watèe geudhôt peurumoh lé lakoe geuh, geukheun, "Sabé neudhôt lôn, dikeue aneuk miet neudhôt, neucre ku keudeh." Hai geuseuleue pi, "Neucre ku keudeh, neupuwoe bak ma ku." Padahai ma geutan lé. Roh geukheun. Cre keudeh, ilakoe pih cah, peue ka peugah? Hana peue kajak lakèe ngon si GAM nyoe barokon kajak saba. Uroe nyoe peue nyang ka lakèe kujok? 1000 keu kah, 1000 keu ma kah, 1000 keu yah, 3000 keu taleuek. Oh, ma kah. Udah balik taleuek ka ikhlas. Ka, ilong iron teungoh beungèh, ilong iron tapi beungèh. Ini wo bak ma beuna ma kulong ka mati. Akli, gohlom tacre, lakèe cre, teuka cre kaki. Gohlom tacre, lakèe cre. Ban tacre, kaki. Teuma, nyoe mi ban lakèe cre nyan. Teukeudi, peuduek bu lôn, hai mai. Meunyoe hana peuduek bu, kutaleuek. Nyan, jeuet peuduek bu. Tapi syarat, geukasa. Watèe geuba u dapu, watèe geuba bak mon breuh, geucok ju breuh geupasoe lam yong ma, jinoe ka yong ma, geukasat. Ya Allah, lôn kasat lurah breuh nyoe keu awak nyoe, ya Allah. Awak nyoe nyang tapakèk lét-lét bui ulèe nyang peugatéh nyan. Nyang takasat, mi takasat beugöt. Ya Allah, lôn kasat breuh nyoe, bu nyoe lôn kasat lurah, lôn tagun bu keu awak nyoe, ya Allah. Alèh nyan taboh lam pingan, bèk taniet pingan, taniet situk. Awak nyoe hanjeuet pajoh bu lam pingan, lam situk ipajoh. Pingan tapi taniet situk. Ya Allah, taidang ateueh mè. Ya Allah, lôn idang bu nyoe keu awak nyoe, ya Allah. Siat teuk awak nyoe iwoe iblang, ada kala iwoe iglé, dua boh mok abéh pajoh, ya Allah. Rayeuk lé awak nyoe, ya Allah. Ya, nyang yo tu ureueng inong latah. Sabab ureueng inong latah Teungku meutuwah gobnyan biasa meunoe ureueng inong latah. Ka tapeugah nyoe latah. Peue-peue nyang geuneuk peugah meunyoe tacok, tapeukaru, nyan ju geukheun. Paih teungoh geuneuk peuduek-peuduek bu ateueh meja nyan, geudeungoe Teungku peugah bèk salah, bèk dosa ngon Allah. Ha, jeuet takasat keu lakoe sigoe-goe, ha? Sigoe-goe takasat teuh taéh, bèk takasat lé, teuh aneuk mungken taéh ngasée teuma. Bukah. Nyan, deungoe geuneuk-neuk kasat geupeuduek ateueh meja, geuwoe lakoe, lakoe pih kuat geumayang. Hai peue nyan? Buka asèe. Eh? Hai peue tapeugah? Eh, buka asèe. Hai, kon keu lôn, keu droeneuh keuh. Teuma pakon tapeugah ka asèe? Kan masa na geupeugah, Teungku Faisal geupeugah. Meunyoe tapeuduek bu keu lakoe teuh, biet ka asèe geupeugah. Soe peugah? Teungku Faisal. Kakak seutôt lôn di lakoe droeneuh singoh. Nyang ku, nyan teuh lheueh geupajoh, ka geuwoe kami kan, na trét bacut nyan. Neugeusé u likot beusangén na jiôh 10 meter neukheun, lét-lét babi. Ya. Bèk, bèk, bèk rayeuk neukheun. Keuneuk tamca abèe bak jumoh. Neuturi tamca abèe tapak. Pulang bibi tapak lôn tuan tu lakoe, bibi lôn peuet-peuet leumbôi. Habéh. Bukah nyan mi meutuwah. Nah, jadi, nyan yum geutanyoe bak Allah hana yum, hina that. Teuma jeuet taniet ka asèe lakoe teuh, sigoe-goe jeuet. Lagèe jeuet taniet jaroe keu cinu sigoe-goe, bèk mustakmal ie. Sigoe-goe pih. Teuk taéh taniet lom lakoe teuh, jeuet nyan sigoe-goe. Bah, geuniet laju. Nyoe geuyue peuduek bu, pura-pura lakoe droe hana geujak nyan. Heh, hana geujak pura-pura, dak na peukira hana geuh. Ha, ka. Jadi rahmat ka meureumpok, maghfirah ka meureumpok, itqun minan nar ka meureumpok, paih malam uroe raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Deungon mi meutuwah meuram-ram bulée teuh, jibeudôh bulée teuh, bertakbir, bertahmid. Syukur ateueh nikmat Allah ka neubri keuseumpatan lé Allah sehat badan, ék tapuasa uroe puasa, ék tameudaroh bak malam, ék taseumayang taraweh bak malam tapeudeb Ramadan dan tasantun aneuk yatim dan sebagainya. Mi meutuwah ureuëng syik lôn bertakbir bertahmid kepada Allah malam uroe raya. Karena pakon? Khamsatu auqatin la turaddu fihinna du'a. Na limong boh watée nyang hana geutulak doa lé Allah. Yang pertama malam Jumat, yang kedua malam nisfu daripada Sya'ban, malam Hameh nyoe insya Allah. Lheueh nyan dua 10 daripada malam 10 Muharram, yang kedua adalah yang keupeuet, yang keulimong, dua malam uroe raya. Nyang keujeuet malam uroe raya, malam mustajabah doa. Geuibadah malam uroe raya. Droeneuh mi meutuwah hana neujak meulasah. I rumoh aju teungoh neupéh timphan lagée irama péh timphan aju. Allahu akbar. Allahu akbar. Meunyoe dugok, meunyoe kreueh-kreueh mantong kreueh. Allahu akbar. Allah. Lagée-lagée irama bah mungken aju. Teukeubie teungoh nyan. Nan teukeubie rumoh mah. Droeneuh sabab neupike bu meulasah teukeubie. Nyoe rumoh hanjeuet, pat geupeugah. Trok keunan pih bangai, geujak beuet lampôh meulôk. I rumoh, i rumoh aju. Tanyoe bak jalan, bak jalan aju. Meulasah awak nyoe geuputa geujak moto geujak aju. Tapi nyang sayang deungon nyan, malam mustajabah doa na seubahagian ureuëng Islam di Aceh. Peugah droe lagée kafé, kon kafé, peugah droe lagée kafé. Asai ka malam uroe raya, ka teumarcun. Teupah budaya nyan. Bak ma teukon hantom tangieng jameun tanyoe. Malam uroe raya igoe teukeubie. Malam uroe raya igoe diibadah. Karena malam mustajabah doa, hai sia-siakan. Nyoe ka marcon tateut. Tapeugah droe lagée kafé. Nyan teumarcon budaya kafé. Soe neupeugah kon di anyueng tem dawa rok Meulayu. I Blang Weu nyoe na watée marcon malam uroe raya? Peue kafé-kafé droe jih. Ka hana geujak meulasah, geujak teukeubie meuseujid, geuduek geuiem droe geuh mantong, geupeugah eungkon-eungkon. Nyoe Teungku, doh tapeugah buet-buet gob geutanyoe. Tak latah. Hana gaul. Meunyoe hana teuteup marcon, Teungku, hana gaul. Peue gaul? Sila beuet empat, peue gaul? Lam weu, teupeu gaul-gaul tu. Nyoe Teungku, bék taseutôt gob geutanyoe. Na ngieng Teungku asai ka malam uroe raya ka, hup tup, hup tup, hup tup, hana urusan. Ka mak, lheueh nyan mak meutuwah paih beungoh uroe raya beubondong-dondong tanyoe meuseujid. Geu bunoe, tuboh ka gleh seumayang hana tinggai lé. Lheueh nyan até ka gleh tameujroh-jroh bak buleuen Syakban nyoe. Bék peuteunumbong mak, bék peuteuideuek. Nyan meunyoe biet ata lôn peugah sak nyoe hana patéh nyang meusu kon, mantong sit meubeungéh-beungéh. Nyan malam puasa, idroeneuh itamong puasa, igob ka irhah teuleukom, ijak meuseujid, idroeneuh leubeh göt. Neurhah teuleukom, neulipat beugöt, neupasoe lam plastik, neujak seutôt asèe, neujak lhak bak ulèe asèe mantong keudéh. Meunyoe mantong meudeundam-deundam, meubeungéh-beungéh nyoe mantong tamong Ramadhan. Ka beungéh neuh keu lôn, ka keu beungéh neuh. Ikhlaih até lôn jak ipat keunoe mak meutuwah. Lôn jak pugoe até droeneuh nyang ka salah. Bék hana makna ibadah neuteukui tangah. Meunyoe mantong na sifeuet deundam. Ka gleh até, lheueh ka gleh jiwa lam Ramadhan, beungoh uroe raya. Tateubiet beubondong-bondong u meuseujid, u lapangan, u meulasah. Tajak cok saboh peunghargaan piagam bak Allah nyang han ék taboh yum ngon hareuta keukayaan geutanyoe. Peue piagam nyan? Nyang ka gleh tuboh ngon seumayang hana lé tinggai, nyang ka gleh até lam Syakban, nyang geuteurimong amalan geutanyoe geupeumampon desya lé Allah, nyang ka gleh jiwa lam Ramadhan, insya Allah beungoh uroe raya. Meurumpok saboh piagam nyang cukup beurharga. Peue piagam? "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Geupeuamphon ubena desya lé Allah. Peureuséh lagée bayi ban lahé bak mak, Teungku meutuwah. Nyoe ban geutanyoe bak beungoh uroe raya. Meunyoe lhée boh sak nyoe, Rajab, Syakban dan Ramadhan, gét tapeurgunakan watée nyan dan bék na sifeuet bak geutanyoe deundam dan dengki dan iri keupada syedara teuh dan peuputôh-putôh silaturahmi. Mak, mandum-mandum lôn tanyong, ci seuôt sikrek teuk. Na reuncana meurumpok piagam bak Allah beungoh uroe raya, mak? Meunyoe na, mak, neurôk ie mata, mak, neulakée bak Allah. Teukeudi brat até, mak, meuseue. Neuwoe teuk neuklik. Ya Allah, brat that até lôn mantong, ya Allah, untuk lôn peumeu'ah ureuëng nyan, ya Allah. Pakon lhée boh aneuëk lôn jipoh maté lé jih meuseue. Engka klik lakée bak Allah. Ya Allah, neubri ya Allah hidayah dan taufik keu lôn, ya Allah. Beuék lôn boh, ya Allah, putra nyang na lam até lôn nyang deundam barokon, ya Allah. Beuklam geupeugah lé Teungku, kareuna ureuëng mukmin, neupeugah lé Rasulullah, lé Nabi droeneuh, hanjeuet na sifeuet deundam. Ya Allah, nyang na deundam lam até lôn neupinah, ya Allah. Han sanggôp lôn pinah, ya Allah, meunyoe hana bantuan Droeneuh, ya Allah. Neubantu lôn, ya Allah. Insya Allah, Mi, tarok ie mata, Allah akan geubri, akan geubri, akan geubri. Insya Allah, jroh taudeb lam donya, kareuna tanyoe hana sifeuet deundam lé, amalan geuteurimong lé Allah. Nyoe mak meutuwah. Na pakat mak beulagée nyan? Meunyoe pakat, waci beuleueng jaroe meunyoe tameudoa meunyoe pakat. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم اجعل بفضلك بلدنا هذا بلدا آمنا. اللهم اجعل بفضلك بلدنا هذا بلدا آمنا. اللهم اجعل بفضلك بلدنا هذا بلدا آمنا. اللهم انصر بفضلك رئيسنا ووالينا وسلطاننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Oh noe keu mantong ureuëng syik lôn leubeh kureueng tuan lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.